Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan mandum, tadeungoe dakwah daripada Teungku Abdul Wahid. Semoga menjadi amal jariah kita semua. Jangan lupa like, komen, dan di-subscribe. Terima kasih. Geujok ju bak sahabat nyan, geucok darah nyan lé sahabat meugeuba teuk. Tinggai geupat kusom hana ureuëng kalon, geuba meunyoe basa geutanyoe geuba lé keudeh, kusom hinoe kutakot na ureuëng kalon. Dudoe bak geuba-ba nyan tinggai geuh. Nabi peureunah geupeugah, soe mantong darah jih, darah lôn meusapat ngon darah jih, ureuëng nyan hareuem nuraka. Teuingat geuh lé ureuëng nyan, nyoe darah Nabi. Geubuka aju teungku sab meugeujép, teuk gluk, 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 geujép. Geujép aju darah Nabi. Dudoe ka keuh geujak bak Nabi, lheueh geuboh plôk-plôk nyoe pasal tanyoe geujak bak Nabi. Geutanyong Nabi, ka lheueh neusom ka? Na ureuëng kalon? Hana. Pat neusom? Bak teumpat nyang hana soe kalon, ya Rasulullah. Pat hana soe kalon? Hai lam pruet lôn kupasoe. Soe kalon? Keupeue tajép, kheun Nabi, hom ya Rasulullah. Alheuh nyan teuingat lôn na neupeugah darah, meunyoe darah droeneuh ka meusapat ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem masoe nuraka keu nyan, ya Rasulullah. Nyoe kheun Nabi, meunyoe meunan kah hareuem daripada apui nuraka. Di sahabat nyoe geupeuhareuem daripada apui nuraka pakon darah Nabi lôb lam tuboh gobnyan. Tapi kareuna gobnyan geujép darah kuto, gobnyan keunong peunyakét supak. Ha, tapi gobnyan hareuem, nyan supak-supak ai keudeh hareuem nuraka. Nyan darah-darah Nabi mulia, ôk Nabi mulia. Na lom lôn peugah, pakaian Nabi mulia. Panyang ceurita ku. Ci neueu. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Hinoe di gampông Balée Panah nyoe silop Swallow padum yum? Peubuet 100.000 droeneuh. 100.000 saboh keudè. 10.000 ya. 10.000 yum silop Swallow. Silop Swallow 10.000. Nyan meunyoe ureuëng sôk mulia, silop nyan mulia. Meusi silop Swallow nyan nyang sôk tu di blang blah deh. Abu Kuta Krueng sôk, nyang ureuëng nyang ka taturi lé geutanyoe lé kan. Meusi ureuëng nyan sôk silop Swallow teungku. Nyang ureuëng nyan sôk silop Swallow. Meunan geusuet teungku sab geusuet, cit ka na ureuëng teugom itijik teungku. Itijik silop. Di Meulaboh teungku. Sang daerah droeneuh ka mulai trok cit. Di Meulaboh ideh kan na Abu Amran Wali kan. Abu Amran Wali. Nyan silop Abu Amran Wali iteugom icom lé ureuëng. Trok bak silop icom. Pakon gobnyan mulia aneuk Abuya. Maka silop Abuya, silop tu di blang blah deh, siap geusuet Swallow tu. Nyan meunyoe teungoh geusuet silop nyan, ibeudôh ureuëng laén, aki Meulaboh ngon silop, ibloh ateueh nyan, nyan salah-salah itumbok, buam itumbok. Itumbok ureuëng bloh silop nyan. Nyan nyang tumbok nyan ureuëng hantom seumayang lom. Hantom seumayang, tapi meunyoe tabloh silop tu itumbok tu. Nyan dup sayang. Pakon mulia? Karena ureuëng nyang sôk mulia. Nyan kalon. Nyoe tupi, kulakée meu'ah, tanyoe tuha-tuha kana tupi bak ulée. Nyoe uli, tupi tanyoe sôk, padum yum? Kan 35.000 sagai saboh. 35.000. Tapi meunyoe nyang sôk tu di blang blah deh, siap geusuet tupi 30.000 nyan, geupeuduek ikeue teungku. Nyan payah talingkeue tanyoe meunoe lagée ureuëng wét Ka'bah talingkeue meunoe. Tagisa jiôh keudeh. Pakon na tupi geuh inan. Ka ya? Ha. Tapi meunyoe tupi nyan tanyoe sôk teungku, tupi 30.000 nyan tanyoe lam bak keudè kupi deh nonton bola malam. Hana peue, tamong ngon teungku bak ulée khôp. Peuet, icok tupi keu laén, tingki hai, pung u luwa geulawa. Nya kan? Ha, nah. Nabi Musa, Nabi Musa bak saboh watée geutamong dalam Masjid Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, Palestina. Bak watée Nabi Musa geuneuk tamong Masjid Baitul Maqdis, neubeuet silop Nabi Musa, neubeuet gaki, na silop bak gaki. Watée geubeuet gaki, nyan geuneuk tamong ngon silop lam meuseujid. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, kareuna Musa jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, sôk silop. Bék sôk silop lam meuseujid, leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Nyang keujeuet hana ureuëng peutamong silop lam meuseujid. Bak meuseujid hana payah tuléh ri, "Jangan masukkan sendal sepatu ke dalam masjid." Hana payah tuléh. Pakon hai peutamong lé ureuëng. Nyang payah tatuléh bak reunyeun, bak ateueh reunyeun ipeuék lé ureuëng, nyan dak tatuléh pih ipeuék. Itanyoe bak WC tatuléh ata nyan, "Jangan naikkan sendal sepatu," watée taeu kok kuto kiban beda peuék. Tapi lam meuseujid hai jeuet peuék lé ureuëng. Sampai uroe nyan watée demo-demo bak TV teungku, na polisi nyang ilet ureuëng watée demo uroe nyan karu-karu Jakarta, na polisi nyang itamong ibloh ateueh tika seumayang. Itamong foto lé ureuëng gabuk sampai polisi-polisi nyan payah lakée meu'ah. Ha, proses panyang, brat. Ha, kan? Gara-gara ipeutamong sipatu tu kan. Kadang-kadang sipatu polisi cit gleh, ku ka keuleu gleh-gleh sipatu polisi, sebab awaknyan peue urusan nyan tamong lam brom ti kan. Tapi neukalon gabuk masalah. Meunyoe meunan hanjeuet peutamong. Nabi Musa lagée nyan cit, geukheun lé Allah, sôk silop. Nyan di Nabi Musa. Di Nabi geutanyoe Nabi Muhammad teungku watée Isra dan Mi'raj, u langét ngon silop geuék. Padahai langét leubeh mulia daripada donya. Langét i ateueh, bumoe i miyueb. Langét i ateueh mulia, nyan bak langét-langét nyan ubena malaikat tinggai. Tapi Nabi Muhammad langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, trok bak langét keutujoh. Watée trok bak langét keutujoh, bak langét keutujoh nyan na aras, na kursi, na loh, na kalam, na Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa, geupeugah lam Quran. Di sampéng Sidratul Muntaha nyan na syurga Jannatul Ma'wa. Meunyoe meunan syurga di langét keutujoh nyoe mulia that-that. Ubena malaikat-malaikat mukarrabun hinan meusapat bak langét keutujoh. Di saat Nabi Muhammad troh keunan bak langét keutujoh, kareuna nyan aras teumpat mulia, Nabi tanyoe muphom, hana payah peugah, geusut ju silop, sab geusut silop. Kareuna teumpat mulia geusut silop. Bak watée geusut silop, Allah geutegur Nabi Muhammad cit. Tapi beda deungon Nabi Musa. Di Nabi Musa, "Musa, sut silop." Di Nabi Muhammad, Allah geukheun, "Muhammad, bék sut silop." Ka bék sut. Bék sut silop Muhammad, bloh laju aras nyan ngon silop, gilho aras ngon silop. Leubeh mulia silop gata ngon aras. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Dak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Bloh aras ngon silop. Geubloh ju Nabi Muhammad ngon silop geuék aras. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Na tom neu-eu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Atau neutuléh sendal Nabi Muhammad, ibuka ju silop, gamba silop Nabi Muhammad. Atau meunyoe hana HP, nyak neuneu-eu na tuoh gambaran. Ureuëng lakée meuáh nyang sôk-sôk tupi, keunan tupi-tupi haji putéh nyan, i ateueh keunan gamba meunoe, nyang meunyoe Sirul Mubtadin biasa na. Nyan na gamba meunoe lagée puncak meuseujid, teuta-eu ngon gamba meutincu bacut, kon puncak meuseujid bak ulée. Nyan keuh nyan silop Nabi Muhammad. Maka peue geupeuduek bak ulée? Ulée nyoe rakson keupala aras, maknanya teumpat nyang tinggi. Peuduek bak ulée tanyoe. Sebab Nabi Muhammad ipat bak langét keutujoh, ideh watée that geubloh ngon aras. Nyan, neukalon. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Maka meunyoe itanyong lé ureuëng, jeuet peugah khauri molot, payah tamah khauri saboh teuk. Khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Itanyoe nyan jeuet keu masalah. Nyan molot ka beungéh até keu ureuëng, padahai dub nan mulia-mulia. Nyang aneh tanyoe dukue uroe nyoe, nyang hana peunteng tapeurayeuk, nyang peunteng ka tapeuubeuet. Molot peunteng tapeuubeuet, seujarah-seujarah Islam, nyoe Muharram, ukeue ho aneuk miet muda. Nyoe Isra Mi'raj ukeue, malam nyoe dakwah takira ka lheueh ju ilée, walaupun kalau habéh amin. Ha, ukeue Isra Mi'raj, peugah dakwah Isra Mi'raj. Hei Teungku, yue peugah ceurita Isra Mi'raj. Abéh Isra Mi'raj, nisfu Sya'ban, hei nyan, nuzul Quran ukeue, peugah acara. Nyan nyang peunteng. Tapi uroe nyoe nyang hana peunteng taperingati. Aci neueu bak kalender tanyoe uroe nyoe, alah peue-peue uroe memperingati tanyoe. Uroe tanggai 8, 17, bak buleuen 8. Buleuen 8 bak tanggai 17 Agustus. Tapeurayeuk nyoe kan? 17 Agustus, ikat bendera taluwa jalan. Peugleh lorong-lorong, peugét gaba-gaba tanyoe, peugét nyoe, peugét jih, 17 Agustus. Teuh 17 Agustus beudôh ban beungoh geuchik-geuchik, u keuntôi ho bak Kapolres ba. Keu camat-camat jak keudeh, toh bak Kapolsek. Ikat bendera inan, dong ramé-ramé inan, sab, hormat bendera, hormat, gerak. Alèh nyan macam keu lagu Indonesia Raya. Nyan pakon han tapeugah bid'ah. Nyang tham-tham molot peugah bid'ah nyan ci jak nyoe preh buleuen-buleuen leupah ukeue nyoe ci jak. Jak peugah sigoe. Nyan leupah ci bak Kapolres neujak, nyan teungoh idong Kapolres nyan, "Pak, nyoe bid'ah, wa kullu bid'ah dhalalah. Oh, tiap-tiap bid'ah itu sesat, wa kullu dhalalah finnar." Nyoe mandum maso nuraka. Ci peugah sigoe bak Kapolres. Ci neueu aneuk beudé nam neuk nyoe pistol, ban nam neuk keudroe neujok. Pakon bak laén beungéh dikeuna hana beungéh. Bak molot Nabi jak peubeungéh droe, hana mampu meucap. Ka leubeh ileumé geutanyoe. Nyan ka lheueh. 17 Agustus taperingati. Na nyang taperingati Hari Kartini. Hari Kartini, ibu-ibu rumoh sikula sôk bajée paték, nyang bapak-bapak sôk bajée paték. Peurunoe keu aneuk miet lagu Kartini. Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini. Padahai bai woe rumoh ibu jih kon Kartini, Khadijah. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Muhammad keu cukup jeulaih. Jeulaih Nabi Muhammad. Bunoe lagu ikheun lé aneuk-aneuk tanyoe bunoe, walaupun su paro-paro, saduek ngon su lôn, kan. Muhammad, ayahnya Abdullah, ibunya Aminah, Abdul Muttalib kakeknya, sampai Abu Talib pamannya, istrinya Siti Khadijah, alheuh nyan anaknya Siti Fatimah, lahirnya di kota Mekah, kuburnya kota Madinah. Nyan meunyoe taseutôt keuturonan Nabi, Teungku, trok bak Nabi Ibrahim, ihom sambong, panyang ceurita. Na keuturonan, cukup jeulaih Nabi Muhammad. Pakon hana peringati Ibu Kartini? Bak lôn hana jeulaih. Lôn tanyong bak droeneuh nyang na guru sikula lam kawan nyoe, tulông jaweueb meunyoe jeulaih. Lakoe Ibu Kartini soe nan geuh? Nyan bèk tatanyong yah geuh. Meulakoe geuh hana teusoe. Gohlom itanyong bapak Kartini soe, nek Kartini soe, pat lahé, hom, nungku pokok jih peringati, ye hom. Teuma keupeue alasan droeneuh neuperingati Hari Kartini? Oh, alasan jih Teungku, nyan kan pahlawan kemerdekaan. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan hana logis. Pakon hana logis? Meunyoe pahlawan kemerdekaan, kenapa Kartini diperingati? I Aceh pun hana pahlawan lainang. Cut Nyak Din na i tanyoe, tapi hari apa pernah diperingati hari Cut Nyak Din? Nyang agam Teungku Uma na i tanyoe, Panglima Polem na i tanyoe, Malahayati na i tanyoe, Cut Mutia na i tanyoe. Cukup le pahlawan Aceh, tapi tidak pernah diperingati di Aceh. Ukok bangai ureueng Aceh, i gob taperingati droe teutuwoe. Teungku Umar hanya dijadikan lambang di jalan dituléh. Tajak u Lhokseumawe tuléh Jalan Teungku Umar, tajak u Banda Aceh Jalan Teungku Umar, tajak u Medan Jalan Teungku Umar, Jakarta Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Din. Kok nyan sagai tuléh? Bak jalan. Ci neutanyong bak ureueng tuléh nyan, peue Teungku Umar ngon Cut Nyak Din nyang meupeugöt jalan buet keuh? Nyak ka teuhah ulèe neuh malam nyoe. Beuna neuseumiké beutrok keunan. Ilôn hana kujak sikula, tapi keunan kuseumiké. Aneh ureueng tanyoe. Kenapa tidak pernah diperingati hari itu? I tanyoe na raja jameun, raja tanyoe Sultan Iskandar Muda, ureueng além dan bijaksana. Cukup hayeue Sultan Iskandar Muda. Kaya apa? Tapi peue uroe na taperingati hari Sultan Iskandar Muda? Ya, na taperingati. Tapi nyang hana peunteng jih taperingati. Hari Kartini, alheuh nyan na lom uroe nyoe taperingati hari berhenti merokok sedunia. Hari piôh piep rukok sedunia. Ureueng Aceh tayue piôh piep rukok. Buleuen puasa Tuhan yue piôh lam WC piep mai. Oh, peumeurintah yue. Nyang Tuhan yue piôh piep jih. Uroe nyoe na lom uroe bak nyang iperingati, Hari AIDS sedunia. Hari AIDS. AIDS nyan peunyakét laknat Tuhan, peunyakét kutok Tuhan basa geutanyoe. Ureueng nyang keunong peunyakét AIDS akibat seks bebas. Dikala hana meukayét ngon huköm Allah, terlepas daripada huköm Allah, rupanya Allah geubri bala. Nyoe keuh hikmah geupeugah huköm Allah. Allah Taala geupeugah huköm meukawen. Ureueng meunyoe meukawen hana keunong peunyakét AIDS. Masalah inong beuleu, beuleu jeuet inong. Sahabat-sahabat Nabi na peurumoh 200, malah na Nabi nyang cukup jai-jai peurumoh geuh. Hantom tadeungoe peunyakét AIDS. Meukawen hana, maka sampai bak nyoe peuet boh jeuet meukawen. Han keunong peunyakét AIDS. Soe nyang keunong peunyakét AIDS? Dikala huköm Allah tatinggalkan. Hana meukawen, meucewek, meuzina, geupeukeunong peunyakét AIDS. Nyan, dikala peunyakét AIDS nyan kutok Allah. Gara-gara meuzina malam nyoe ngon inong nyoe, malam lusa ngon inong jih di inong, malam nyoe ngon lakoe nyoe, malam lusa ngon lakoe jih, tuka-tuka, geupeukeunong peunyakét. Peunyakét AIDS, peunyakét iteubiet lanoh lam keumaluan. Iteubiet darah lam keumaluan nyan, khieng keumaluan. Geupeugah lé Allah lagèe nyan. Gohlom na ubat sampoe inoe hat Teungku, dan tameulakèe bak Allah bubèk na ubat. Pakon cit laknat Tuhan bèk jeuet bak geutanyoe jak peubuet? Malah uroe nyoe kan, ci neukalon, guna tuléh bak internet mungken ibuka ata nyan. Kana ata nyan, AIDS nyan ka trok u Aceh. Dubna le di Lhokseumawe persentase nyang ka keunong AIDS di Banda Aceh. Aceh ka keunong ata nyan. Pakon? Nyoe peunyakét paléh jih ka ipuwoe keunoe. Barakon éh Medan peunyakét nyan uroe nyoe kana di Aceh. Kan ka lheueh keujadian Teungku kalon uroe nyan di Banda Aceh kiban, iteumeung dua droe agam, dua droe inong, lapan droe agam, di dalam tujoh droe agam. Nyang meunan-meunan ka trok ata nyan. Nyan tapreh-preh sigoe keujadian, tameulakée bak Allah bék. Nyoe kadang kon ata lôn peugah, ci neupreh-preh akan na keujadian teuk di Bireuen lagée nyang keujadian. Ya. Nyoe kon meuleuek peugah brok ureuëng Bireuen kon, bék teuk ka ipreh awak Bireuen ka ipoh kée lom. Boleh jadi ureuëng-ureuëng luwa ijak keunoe nyang taneuk peugah. Na nyan. Maka nyoe keu ilôn cukôp yo lôn ata irekam-rekam bak HP, roh ikoh-koh bahasa Teungku. Meukabuak kée hai awak nyan. SMS lé enteuk. Aneuk kheun keu awak Bireuen droeneuh Teungku. Nah, kalon padahai kan awak peugah HP nyoe bak irekam nyoe ikoh lé. Nah, lagée Abdul Somad ureuëng nyoe ka lheueh peugah keu TikTok macam dum je penghinaan nyan. Bukai lé. Ci neudeungoe lôn keumeung peugah. Meunyoe meunan ka hari AIDS sedunia. Na lom uroe nyoe memperingati hari bumi. Hari bumi lôn kalon memperingati hari bumi sampai cok bendera ya ikat lam laôt. Ikeudeh bak kareueng nom lam laôt ya ikat keudeh. Boh lam laôt ya ikat bendera. Soe kalon ye. Tapi trok bak keunan ilhab ureuëng. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Valentine Day nyan hari berkasih sayang keunoe awaknyan. Beudôh aneuk agam bloe coklat saboh, cok bungong lagée nyoe, ikat bak coklat jak jok keu inong, "Selamat hari Valentine Day." Ipo inong piôh tam teumeung bungong nyan. Oh. Keu ureuëng jok bungong seunang keudeh, "Oh mak, setiap kali dia teringat hari ini, dia kirimin bunga satu." Itanyoe jih sibak ikirém bungong, dia teupot-pot bungong geubloe keu nyoe hana tapeugah. Ha. Peue hanjeuet Valentine Day nyan berkasih sayang? Cit geuyue lam Quran, man cara sagai salah. "Ruhama'u bainahum," salinglah kamu berkasih sayang. Ah, meunyoe kasih sayang nyan beu-umum, bék keu aneuk gadih sagai tanyoe nyang agam. Ci bloe tanyoe nyang agam-agam, bloe rukok Samsung saboh bungkôh jak jok keu Hawa Leman. Tanyong lé Hawa Leman, "Peue nyoe?" "Neupiep yue nèk, Samsung nyoe, Samsung balot." Alah, hanjeuet kupiep batok, ku beurakan kon nyoe kupiep. Neupiep laju hari Valentine Day nyoe. Bloe ranup saboh tupéh jak jok keu Walimah. "Walimah nyoe ranup saboh tupéh." "Hai barakan hék kulakée han kabi nyoe ka kajok lagée Valentine Day." Geuseuôt lé Walimah, "Singoh lom boh." Hana ka teupeu-teupeu uroe nyang taperingati, tapi pakon keu Maulud beungéh teuh. Ya, aneh teuh. Maka nyoe leubeh mantap. Nyang keujeuet alhamdulillah malam nyoe ceuneuk. Itanyoe singoh Maulud kah? Malam nyoe ka peugah dakwah awai trok. Awai trok Teungku. Bukai lé, bék tapeugah lé ata nyan. Lalu peugah bak panitia malah jih. Ka, ka. Nyan dub seumangat ni galak, nyan dub seumangat dakwah, ya, ka? Lom Maulud ju peugah dakwah. Ka. Holom. Neu keulebihan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Ka tanyoe lôn peugah, trok bak silop Nabi mulia. Nan Nabi nyan nan Muhammad nyan mulia. Nan Muhammad mulia. Watée lôn tuan beuet bak Abu Keunirée jameun geupeugah lé Abu, sampoe trok meunyoe tanyoe ka ramé-ramé aneuëk, meusi ramé aneuëk deuh na meutujoh ka aneuëk. Nyang meunan ka mumé lam peurumoh nyan, nyan meunyoe lahé neuboh nan Muhammad saboh lam kawan. Beuna aneuëk miet nan Muhammad lam rumoh tanyoe. Malah geupeugah lé Abu Keunirée, meunyoe takhanduri rumoh tanyoe, meusi takhauri rumoh tanyoe, nyan taundang beuna ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri nyan ngat beureukat. Meusi neupeugah khauri ureuëng meukawen kadang, neuhei nyang nan Muhammad saboh, beuna jak pajoh khauri rumoh tanyoe, ngat beureukat khanduri droeneuh. Tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bèk teuka neujak tanyong bak ureuëng soe nan Muhammad, nyoe na pakèk tok. Trok bak keunan bèk tapeugah. Maksud lôn Muhammad tok nyoe bèk meusambong ujong, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Hanafiah, soe nan Muhammad, Muhammad, ya Muhammad, trok pajoh khauri. Sampai lôn tanyong bak Abu, sabab ilôn watèe beuet lôn kuat teumanyong. Lôn beuet bak Walid Nu, Walid Nu, ya, peugah, "Oh, moho Teungku Wahid." Ya, sebab lôn tukang teumanyong tapi, tukang dawa lam beuet keu lôn tapi. Ka, lôn tanyong bak Abu, "Abu, meusi na Muhammad lam gampông kamoe, Abu?" Sampai meunan lôn peugah, "Meusi na Muhammad lam gampông kamoe, tapi pancuri, Abu, paki." Keunan. Ha. Geujaweueb lé Abu, "Adak pancuri pih hana masalah, hei laju yue pajoh khauri. Tapi watée tajak hei bék takheun nan. Bék, 'Assalamualaikum Muhammad pancuri, enteuk malam neujak bak khauri.' Nyan kon alhamdulillah geuseuôt, jak lét ma geujak lé." Ha. Ya. Masalah pancuri jih, urusan jih hablum minallah wa hablum minal polisi jih. Ha. Urusan ngon Allah ngon polisi, pane jak ceumeucue bak khauri dia kan? Ya, undang. Nyang keujeuet boh nan Muhammad. Ho kah nyak, bék ejek-ejek nan Muhammad. Na deungoe? Meusi na ngon keu nyang nan Muhammad bék ejek. Pakon? Taboh nan Muhammad nyan geuittiba, geuikot nan Nabi. Meunyoe meunan nan Nabi geuboh bak jih, Nabi Muhammad mulia. Han jeuet ejek-ejek. Aneuk tanyoe cit ka ejek teungku. Sifeuet aneuk tanyoe meunan. Ban taboh nan Muhammad, isambong lé aneuk miet. Amat bheng, toe geunteun teukeujot kaméng. Pura-pura yue apui pula pingkui laweue kaméng. Han jeuet kheun nyan, han jeuet kheun. Sabab tanyoe ata droe teuh taejek, ata gob han taejek. Lagu teungku macam lagu, hantom iejek lé aneuk miet. Meusti takheun lagu, "Ayo goyang dumang, walau ulée mumang." Hana igoyang, hana sapeue. Lagu-lagu nyang hana iejek, tapi ban keunong lagu droe teuh iejek lé aneuk miet. Sini kalon teungku. Lôn ngon aneuk droeneuh ka hana lôn turi kan? Hana. Artinya nyoe aneuk miet nyang duek ikeue nyoe hana lôn ba ilôn ku kan? Tapi neueu beuh, neueu nyoe ata lôn peugah. Keunoe ka eu nyak, aku kheun lagu saboh. Teuba i teungku jih bunoe peugah nyoe lagu na bak teungku, kukheun jih saboh bék hanjeuet ku. Adeungoe nyoe lagu jameun kukheun, lagu jameun. Lagu pembangkit seumangat jameun. Gara-gara lagu nyan jumot ureuëng bak geujak muprang jameun, jibeudoh bulée watée geukheun jameun. Ci neueu, kadang lôn kheun hana ibeudoh hom. Ci neueu. Ka deungoe nyak beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, nyoe ni. Nyoe ata lôn peugah ngon. Na tom neudeungoe neuh putéh kuneng, ék kaméng, ék kaméng na nyang putéh kuneng. Hana, ya? Meujampu mirah. Nyang keujeuet lôn peugah nyan ka aneuk lôn ba ideh, ha. Bék tang-tang teuk nyoe geuba aneuk miet teungku ngat seuôt-seuôt kon. Hana, hana kuturi lôn. Tapi nyan neueu diejek takheun lagu droe teuh. Nyan fakta teungku. Ha. Meunyoe meunan ata droe teuh diejek. Hai aneuk manyak itu hanjeuet. Putéh kuneng ék kaméng, ék kaméng itam hai bangai hai. Meujampu mirah ék gajah, ék gajah pane meujampu mirah ék gajah, hantom eu gajah. Ka, nyang keujeuet antée ka taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek, na deungoe? Keu masalah lagu ka ejek hom, tapi nyang nan Muhammad bék kheun-kheun lé Muhammad bheng. Soe nyang kheun Muhammad bheng toh geuntot teukeujot kaméng, asoe nuraka. Na ya keu nuraka? Nah, bék kheun lé beuh. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka keulebihan Nabi Muhammad trok bak nan geupeumulia lé Allah. Dubna mulia nan Nabi Muhammad lom. Ka, ci neueu nyoe lôn peugah malam nyoe dua peue meunan peugah malam nyoe, bék lé. Keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad sebagaimana lôn sampaikan bak awai bunoe. Dua boh keulebihan Nabi nyan dakwa ju. Ka, ureueng inong meukarat geuh, geuneuk magun geuh singoh. Antang droeneuh gubernur keudeh jak u rumoh. Lhèe boh manok tagidang-gidang bileu. Ba bak tukang potong tayue tek-tek bunoe ka lheueh trok rumoh tinggai asam pih kana tinggai lawok-lawok tiek lam beulangong puhue pui ék ju keudroe nan. Peue nyang ka jeuet that. Bukai lé, ci deungoe. Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah, Nabi Adam. Ci neueu keulebihan Nabi Muhammad nyang peureulèe peugah. Nabi Adam, nabi nyang paleng mulia geupeugah lé Allah Taala. Bak saboh watèe Nabi Adam lheueh neupeugah lé Allah, nyoe ceurita singkat, geupeutinggai lah dalam syeuruga, geupeugöt syeuruga, tinggai lam syeuruga ngon Siti Hawa. Dua geuh lam syeuruga. Watèe teungoh neumeuseunang-seunang, sampai troh ceurita, singkat ceurita, na boh khuldi bak kayèe sibak, han geubi pajoh boh lé Allah bak kayèe nyan. Dudoe yue pajoh, iboh nan lé Iblih, khuldi. Makna khuldi keukal. Ipeugah lé Iblih, "Hai Adam, meunyoe kapajoh boh kayèe nyoe keukal." Singkat ceurita, Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Watèe pajoh boh khuldi ka salah ngon Allah. Watèe neupeugöt Nabi Allah Adam nyoe nunggu, Allah Taala neupeugah bak ubena malaikat, "Fasjudu li Adama." Sujudlah kalian semuanya kepada Adam. Ubena malaikat sujud keu Adam. Ya, itanyoe peurumoh teucukôp tari, gulagak that, peurumoh teuputéh glé. Itanyoe nyang lakoe meuramah. Tanyoe itam adék abang lé speaker. Itinong nyan piléh kiban cara roh item ngon tanyoe, meusi contoh. Ha, itanyoe peurumoh teulagak, tanyoe hana ganteng. Meurumpok teuk ngon cukôp ganteng. Dingai geutanyoe putéh raya panyang ureueng lagèe awak Turki, kok lagak ngon nyan, ngon nyan ibayeue ié bak keudè kupi bèk ba u rumoh. Bèk siat kaba jih u rumoh. I peurumoh tanyoe tai eu, tanyoe yue eu jih. Lakèe ju lumboi WA. I tanyoe gadoh tajak u laôt, idéh talaboh pukat. I jih inoe lam keuleumbu tanyoe teuma laboh. Beureudoh pukat-pukat. Tuat that. Aneuk geupijuet empat pèng. Hana kapajoh-pajoh bu. Kapajoh bu, na kadeungoe? Ka eu lakoe pijuet, ka ingat tuleueng ni. Teugeujok makanan, geukheun. Ha, nyoe kapajoh ju untuk nyoe. Na kadeungoe, nyoe ka ék kapajoh ju. Nyoe, ha, nyang nyoe lom, ha. Nyoe ka eu, ka keubah, nyoe ka thom beugadôh. Geuyue thom beugadôh. I beudôh aneuk meuithom teuk gadôh ithom. Jih, ni cepat. Watèe meuteumé ka basi. Nyoe péng ka thom beugadôh. Hana nyang meunoe lom hakai, dak meudeh keu meunan. Teuh tajak, siap, ban taboh boh kayèe, neubloe boh kayèe. Tatanyong bak aneuk, padum droe keu lam kama neuh. Ilôn tujoh keu lam kama, tabloe boh limong meudua kilo. Aneuk eu ka bagi dua-dua boh sapo nyoe beuh, nyoe keu kah. Nyoe ka eu ka jok keu ngon. Meusi lhèe lam kama. Kok mantap, eh? Ipeugah lom, "Mak, sajalong na aneuk yatim neuh, Mak." Astagfirullah, aneuk meutuwah. Nyoe péng keu kah aneuk 200, nyoe beuitheun dua go minggu. Ha, nyoe nyang 30 nyoe ka jok keu aneuk yatim nyan. Nyoe nyang 20 nyoe ka jok keu ngon keu saboh teuk nyang na ayah. Nya, uroe nyoe tapeugöt lagèe nyan, singoh ijak gob lagèe nyan ipeugöt. Aneuk-aneuk dah, na meunan, na meudeh. Teuh taba makanan boh-boh jambé taba nyoe pat aneuk bagi-bagi aneuk meutuwah. Jok keu gob. Nyoe kan itu, nyoe ka gadoh, ka thom beugadoh, ka thom na kadeungoe. Uyueb bari keudeh ta. Teuh dudoe jih-jih hana jiteumeung, ka habéh hana jak beuet lé, barô jiteumeung nyang pat mai. Aneh nyoe akai meunan, han malém aneuk teuh lagèe nyan. Ya, meunan. Bila peureulèe tapeugah lom nyoe pat miso aneuk meutuwah, lhèe boh kubloe miso, nyoe ka jok keu ngon keu saboh, nyoe ka jok keu teungku beuh, keu teungku seumeubeuet kah enteuk ka jok miso. Teungku nyan ka jok miso, na kuk geurencana aneuk peudong aneuk nyoe ka hana jadeh, ka tasogok miso. Pakon meusi tameuseulaweuet, beuleu tameuseulaweuet. Ék han meurumpok syafaat bak Nabi? Meurumpok, meunyoe meunan dak tameuseulaweuet mantong pih meurumpok, kan? Ah, tabantu-bantu aneuk yatim, ék meurumpok syafaat bak Nabi? Meurumpok. Maka peue cit takhauri mulod? Meunyoe meunan takhanduri mulod nyoe adalah untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada, ya, bukti cinta. Maka cinta perlu, asai ka cinta jih beuna peungorbanan. Aneuk miet muda, aneuk asai ka meucinta, bang ka meutelepon-telepon teungoh malam, nyan ikheun laju lé aneuk inong bang ka treb-treb bang. Kirimin pulsa dong. Maka sira taéh ju kah lam meucéh tadong takirém. Meunyoe ka tacinta, cit ka peurlu pengorbanan. Meunyoe meunan pengorbanan geutanyoe cit neukalon, ureuëng nyang geusayang lé Allah peurlu pengorbanan. Mieu, Nabi nyang geuseubut lam seumayang padum droe Nabi? Pane 25 lam seumayang. Kan dua droe nyang taseubut, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Ibra-," kan Nabi Muhammad ngon Nabi Ibrahim kan? Pakon dua droe ureuëng nyan geuseubut lam seumayang? Cit kalon peungorbanan ureuëng nyan. Nyang peurtama tapeugah keu Nabi Ibrahim ilée. Nabi Allah Ibrahim nyoe beukurban, lhée macam cara beukurban Nabi Ibrahim. Maka geuboh nan kurban. Pakon geuboh nan kurban? Kurban nyan asai kata jih daripada qaraba. Peue qaraba nyan? Karib. Peue karib nyan? Dekat. Maka tanyoe keunan takheun dia teman karibku. Artinya teman dekat. Maka Nabi Ibrahim berkurban. untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Lhée macam cara Nabi Ibrahim geupeutoe droe bak Allah. Nyoe ngon lhée macam nyoe tanyoe pih cara tapeutoe droe bak Allah. Nyang peurtama, Nabi Ibrahim nyan hai mi meutuwah geubi harta jai that-that lé Allah. Kaya that-that Nabi Ibrahim. Maka le nabi-nabi kaya. Nabi Sulaiman mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb harta Nabi Sulaiman. Nabi Ibrahim kaya geupeugah lé Allah. Le nabi-nabi mandum kaya-kaya teungku. Man Nabi Muhammad gasien lagak, Nabi Muhammad kon han kaya, han geutueng kaya. Tapi Nabi hana beungéh geuh keu ureuëng kaya, tanda Nabi geumeukawen ngon ureuëng ka Siti Khadijah kaya that-that. Meunyoe meunan hana salah kaya. Nyang keujeuet na teungku-teungku lawét nyoe tabaca khutubah, keupeue harta mandum akan tinggai, harta nyang le mandum akan tinggai. Nyan lheueh geubaca khutubah gaya meunyoe hana neujok seudeukah geuteumeunak teungku dua uroe. Geupeugah keupeue kaya, hanjeuet kheun keupeue kaya. Adak kaya, adak gasien, nyoe maté mandum tinggai. Geukheun lé ureuëng, kana bak-bak lagu ikheun, keupeue moto sedan, watée maté tinggai, inong nyang tari akan tinggai, nyo kan? Nyo kan bak lagu keu nyan ikheun. Moto sedan tinggai, buka moto sedan, watée maté tinggai. Moto muu na tapeulot lam kubu? Hana. Ureuëng kaya watée maté tinggai moto, ureuëng gasien ngon itangen watée maté na geupeulot itangen lam kubu? Hana tinggai. Inong nyang tari akan tinggai, buka inong tari tinggai. Meusi inong bokir, mata buta, teungku capiek lom, ék na ilôb lam kubu? Hana saban. Meunyoe meunan hanjeuet peugah-peugah keupeue kaya mandum akan tinggai kon nyan. Hai teungku, harta nyoe kan hanjeuet taba u akhirat meunyoe hana tatu'oh cara ba. Meunyoe hana tatu'oh cara ba kon u akhirat, i donya meunyoe hana tatu'oh ba hanjeuet neuba. Han. Idroeneuh inoe di Cureh nyoe, bèk lé nyoe Cureh kan? Ha, inoe di Cureh nyoe na rumoh saboh, na bot meusaboh, moto lhèe boh, blang na meusaboh hektar, lampôh sawét na sihektar. Neubeudôh droeneuh neujak u Banda Aceh, neujak duek u Banda Aceh, neuminah bak gampông nyoe. Nyan lampôh sawét nyang na hinoe. Bot nyang na hinoe, moto lhèe boh nyang na, ék jeuet neuba sidroe neukeudeh u Banda Aceh? Rumoh hinoe jeuet neuangkot u Banda Aceh? Hana lôn peucit peugah, watèe maté hanjeuet taba, meu udép pih hanjeuet lagak. Nyan udép hanjeuet geuba. Kon hanjeuet geuba, hana geutu'oh cara ba. Meusi na moto lhèe boh. Kiban cara taba teungku, bèk taba sidroe teuh tayue ba bak gob. Takheun bak gob nyoe pat moto, minyeuk ka kupasoe, nyoe pat STNK, nyoe pat buku, nyan kupreh i Banda Aceh kaba keudeh siat nyoe péng keu kah. Trok buhan? Trok. Rumoh kiban cara taba? Tayue peubloe rumoh nyan. Ka peubloe rumoh lôn di Cureh sigoe 1 miliar, péng ka kirém keu lôn keudeh u Banda Aceh. Nyoe pat leumbôi rekening, trok buhan? Lampôh sawét, jeuet tapeubloe takirém rekening. Meunyoe meunan ata nyang na di Cureh jeuet tapinah u Banda, meunyoe meunan ata i donya jeuet tapinah u akhirat buhan? Jeuet cara sagai. Kiban cara teungku, bèk taba keudroe tayue ba bak gob. Na tanoh blang teuh meusiplôh ranté, takheun, "Hai ho pimpinan dayah, nyoe pat tanoh blang lôn 10 ranté, nyoe lôn wakaf keu dayah. Neukirém pahala keu lôn, lôn preh bak titi siratal musta." Trok buhan? Nyoe pat rumoh lôn, lôn wakaf, nyoe pat tanoh lôn, lôn wakaf keu meuseujid, lôn preh di akhirat. Pakon han trok? Meunyoe meunan, meunyoe hana kaya teungku, hase. Han hase meunyoe hana kaya, hanjeuet tajak u haji. Tajok aneuk bak dayah uroe nyoe dubna jai habéh péng ban tajok u Samalanga. Meunyoe meunan tiep buleuen payah beuna péng, meunyoe hana kaya, hase lé cara laén. Meunyoe meunan na ureuëng peugah, "Keupeue harta mandum akan tinggai?" Nyan kon, nyang mangat bak aki geutamat tahu yuk, kan. Ka? Nyan, neukalon. Hana deungoe lé, ya? Lam inong nyan neuseuk ju keunan neutamong ju lam kawan. Ureueng agam ka meusapat-sapat. Neuseuk lam ubé ôt teuk mi, tak tamong ju ureueng inong. Tamong ju mi. Dia meukarat-karat dong bak pintoe keu ureueng ék moto, tang-tang keuneuk treun laju. Nyang gura trok banda dong, hana treun-treun. Tamong ju mi. Pat luwah mantong. Hana peue untuk meunyoe hai deungon nak woe. Ilong pih meuhai kupeugah kuak woe cit. Bubut ya inoe ramé-ramé. Nah, ka jak lom ka. Duek ju. Nyang gura ureueng i luwa tamong dalam, i dalam, ureueng i luwa lom, sampai hana leu-leu. Ka Teungoh lôn ceurita keu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hareuta kôb jai geubri lé Allah. Kaméng, kibas, domba cukôp jai ata Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim sira geudong geukalon, geukalon unta, geukalon kibas. Rupanya Nabi Allah Ibrahim hana pre-pre bak babah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim yang pertama, dirinya berkurban untuk Allah. Allah geubri harta keu gobnyan, gobnyan hana lalo ngon sabe-sabe dalam ibadat. Pengorbanan diri yang pertama. Watée lagée nyan geukheun lé malaikat, "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Ibrahim hana pre-pre bertasbih kepada Droeneuh, ya Allah. Karena Ibrahim ureueng kaya, ya Allah. Sangkira Ibrahim gasien mungken han meunan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, hai malaikat, nyoe basa geutanyoe, nyan kon lagée gata sangka. Meunyoe gata taneuk kalon Ibrahim kiban nyang beutôi, beudôh jak meurumpok Ibrahim beulangsong. Ci jak meurumpok Ibrahim." Nyan, maka na bahasa ureueng cureh jameun, "Jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét a." Nyan, geuyue jak lé Allah, jak eu lé beutoe. Nyang keujeuet bék bagah-bagah tadeungoe haba bak gob. Idroeneuh watée deungoe-deungoe keu lôn ipeugah lé gob kiban. Keunan ipeugah-peugah lé gob nyan Teungku Wahid, meunyoe taundang, meunyoe keu 5 juta, han geutem lagée nyan. Kon nyan, kon lagée jipeugah, hana meucéh limong ilong dak 10 kutem. Bukai. Ya, ka mulai laju-laju pikiran dia kan. Maka jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até. Beudôh malaikat jak meurumpok, "Ya Allah, neubi idin keu lôn. Lôn jak meurumpok Ibrahim langsong." Beujak laju. Beudôh malaikat geupeuhi droe geuh lagée manusia. Geubeudôh jak meurumpok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." "Wa alaikasalam." Numpang tanyong Ibrahim, "Gét. Ibrahim, nyoe unta, kibas, domba, keubiri nyoe mandum nyoe soe po Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe." Na ureueng jaweueb meunan? Teugleng malaikat. Di malaikat teugleng juga gawat that jawaban Nabi Ibrahim. Galom peureunah tadeungoe bak manusia nyang lagée nyan jawaban, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Itanyoe tanyong lé gob soe po Honda, galom habéh itanyoe ka seuôt, "Ata lôn." Rupanya ban tapareksa ata mak tuan ipakai. Tanyong lé ureueng soe po rumoh nyan, "Ata lôn." Padahai rumoh sewa taduek. Soe po neuheun, "Ata lôn," padahai ata gob tajaga. Soe po moto nyan, "Ata lôn," padahai gobnyan peujabat, moto rakyat geupakèk lé gobnyan. Plat-plat mirah, maka ata geutanyoe rakyat nyan. Ata tanyoe paké uroe nyan nyang cop-cop gobnyan nyan. Geuteumeung ék moto nyan, tapi geujeuet kheun ata lôn. Nya, meunan. Rupanya Nabi Ibrahim geujaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geujaweueb lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe ata Allah jeuet tabi keu lôn saboh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, silakan meumuji Allah." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe lagée nyan neukheun 10 boh jeuet neucok." Ci kheun lom, geukheun lom lé malaikat, Dua goe kheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh ju neucok droeneuh." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lom sigoe teuk. Lhèe goe geukheun, geukheun Nabi Ibrahim, "Boh cok mandum ju keudéh, awak-awak jaga bèk tuwoe neucok." Mandum ju geujok Nabi Ibrahim. Geukheun lé Nabi Ibrahim bak ureueng jaga, "Hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba, nyoe mulai uroe nyoe gata hana urusan lé ngon lôn. Ka lôn jok keu ureueng nyoe. Ho nyang geuyue jak lé ureueng nyan keunan tajak, ho nyang geuyue ba keunan taba, ho nyang geuyue paroh keunan taparoh, ngon lôn hana urusan. Ilôn kuak woe kujak ibadat keudroe ku." Geubeudôh geujak woe ju geulakèe idin bak malaikat. Teugleng lom malaikat, kapan lom woe lom nyoe. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim, tadong ilèe siat." Geubalek keu Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh. Aneuk-aneuk ka keunan mandum." "Ibrahim, oh, tadong ilèe." "Hana lé, taloe-taloe bak awak nyan." "Hai Ibrahim, tagisa ilèe keunoe, meunyoe peureulèe weue, weue jak cok." Nyan bak meuseudeukah, weue geujok. Ka mumang malaikat, "Alhai Ibrahim, kadang ilèe bèk le peue ka peugah." Geudong Nabi Ibrahim puta lom. Geujaweueb lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." "Oh, malaikat, payah meungaku malaikat. Na reuncana keuneuk menyamar." Malaikat meunyoe basa tanyoe teupluek geuh. Bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, lôn malaikat." "Ah, puta teuma ngon malaikat?" "Teuma gata ka tajok keu lôn Ibrahim, ilôn ho kuba. Kupeubloe hana peureulèe kupèng, ilôn pajoh tan sapeue han. Ma ho kuba ilôn?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Urusan jok, urusan lôn, urusan ba, urusan droeneuh, nyan urusan droeneuh, bèk neudeungoe bak lôn." Oh, ka paloe lom nyoe. Han keumah lé tameudawa nyoe. Beudôh malaikat tanyong bak Allah, "Ya Allah, puta Ibrahim, ya Allah, kiban Ibrahim, saboh kulakèe mandum ibi, ya Allah." Ha, ni, Nabi Ibrahim saboh lakèe mandum ibi. Itanyoe saboh ilakèe. Nabi Ibrahim saboh lakèe mandum geubi. Itanyoe mandum ilakèe, saboh tapi. Akai tanyoe. Rupanya ka keuh neukheun lé Allah bak malaikat, singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, meunyoe cureh lom." Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim, yang pertama dirinya beribadah kepada Allah, yang kedua hartanya untuk mendekatkan diri kepada Allah, yang keulhèe geubi aneuk, aneuk-aneuk geusie untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nabi Ibrahim berkurban. Tanyoe uroe nyoe kon berkurban, peue cit jatuh korban. Pat beda kurban ngon korban? Meunyoe kurban, nyan berkurban na niet. Nyoe kali nyoe keuneuk sie kurban saboh, na niet. Tapi meunyoe korban, memang hana reuncana kan? Itanyoe kon korban le kan? Bum, tutong rumoh. Puam, patah ateueng neuheun. 13 meter jak ié ubé raya, udeueng malam singoh keuneuk panen, barô tadong tapulang keu Allah. Tapeugah, "Oh, malam singoh keuneuk panen, malam nyoe 13 meter iba ateueng teungku kiban tapeugah teuma pulang keu Allah." Cit keu Allah tapulang, keu toke soe tueng. Tatutong rumoh, ka jeuet keu abée, barô takheun, "Ah, man kiban tapeugah teungku mandum ka abéh nyoe." Pulang keu Allah. Abée pulang keu Allah. Enteuk berhasil na tapulang keu Allah. Aci teupanen bak neuheun, siap panen bak neuheun, na meureumpok 50 juta pulang keu Allah. Ya Allah, alhamdulillah, 50 meureumpok, ya Allah. 10 juta keu dayah, ya Allah. 5 juta keu aneuk yatim, ya Allah. 5 juta teuk, ya Allah, keu bileue meuseujid, 2 juta keu teungku imum, 3 juta. Nyoe awak seumanoe teumaté lôn singoh, ya Allah. Tukang seumanoe yah ku, ya Allah, tukang seumanoe pacut ku, adok ku, aduen ku, lôn-lôn geuh nyan seumanoe nyoe teungoh udeb ku manoe keudroe ku, teumaté geuh nyan lam punggong lôn, ya Allah, ya Allah. 3 juta keu teungku imum, ya, na meunan nyan. Nyoe nyang leubeh 30, ya Allah, nyoe kulông, ya Allah, ya, pat takuwong. Nyan akai tanyoe. Meunyoe meunan ci neukalon maka Nabi Ibrahim geuseubut lé Allah dalam seumbahyang. Ka, nyang keudua Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad harta habéh, harta Khadijah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Droe-droe geulak ban jalan Allah. Maka Nabi Muhammad nyoe geucinta lé Allah. Dubna cinta Allah keu Nabi Muhammad. Hai mi. Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj kon Nabi Muhammad tok sidroe kan? Hana deungoe nyoe? Nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Watèe neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang na maté. Nyang ka lom. Ka. Hai. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Watèe Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad, Nabi Muhammad meurumpok ngon Allah. Watèe meurumpok ngon Allah, 'oh lheueh bahasa tanyoe peugah-peugah haba ngon Allah, Nabi neukheun, "Ya Allah, peue ta Muhammad, lôn ya Allah hana bahagia lôn ya Allah. Meunyoe bahasa tanyoe sumu jeuet lôn, keucuali malam nyoe paleng bahagia lôn ya Allah. Kareuna lôn bisa lôn kalon Droeneuh ya Allah. Lôn bisa lôn meurumpok ngon Droeneuh langsong ya Allah. Lôn jeuet lôn peugah haba lagèe nyoe toe ngon Droeneuh ya Allah. Tapi ya Allah, na bacut nyang kureueng puas lôn." "Peue ta Muhammad?" "Ilôn ya Allah hana puas lom meunyoe lôn duek noe toe ngon Droeneuh ya Allah. Meunyoe gohlom umat lôn pih beulagèe nyoe toe ngon Droeneuh ya Allah. Umat-umat lôn beujeuet jipeugah haba ngon Droeneuh ya Allah." Ya, neueu Nabi tanyoe. Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Muhammad, keu umat gata, supaya umat gata nyoe ngat jeuet jipeugah haba ngon lôn, supaya toe jih ngon lôn lagèe geuleutoe gata ngon lôn, maka Allah neupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam 17 watèe." Hana deungoe 17 watèe seumayang? Hana peue tapeugah haba ka lagoe nyoe, mangat keunan tapanggong. Seumayang 17 watèe. Meulimong watèe ka hana lé ureueng. Siuroe simalam 17 rakaat. Meunyoe meunan neukheun lé Allah Taala, nyoe seumbahyang nyoe supaya jipeugah haba ngon lôn tiep-tiep watèe. Meunyoe meunan seumbahyang nyoe, meunyoe taboh keu cuntoh sebagai satu alat komunikasi geutanyoe deungon Allah. Nyan keuh bak seumbahyang geucinta geutanyoe lé Allah. Sabab tiep watèe meurumpok ngon Allah, peugah haba ngon Allah. Hai mi eu. Geutanyoe na aneuk di Banda Aceh. Ikheun lé aneuk, "Hai mak." Ijih ka tinggai Banda Aceh. "Hai mak, nyoe pat HP saboh keu droeneuh." Ijok HP. Eunteuk peureulèe-peureulèe neutelepon lôn. Ya, meunan peulom lawét nyoe kan jeuet video call. Kadang rindu ineuk eu mak. Ya, meunan. Rupanya lheueh ijok HP nyan, ijok tacok di HP. HP nyan alat komunikasi. Rupanya lheueh ijok HP lé aneuk, itanyoe hana tapasoe kartu. Na kartu i dalam, tapasoe lumbôi jih salah. Lumbôi jih bak ujong 78, itanyoe tabalek 87. Mangkon bandua pungo teuh. Tatelepon nyoe bak aneuk itamong. Bak lumbôi gob itamong. Tapeugah teuk, "Ho aneuk lôn, ho aneuk lôn." Ka itamong keudeh u Cina Medan, "Hong si ta ho shin tao fo so ho." Hai bèk kapeugah basa Cina, "Tong chi hao fo si ho." Ka sibok teuh. Rupanya lumbôi salah. Na HP hana kartu, na kartu salah lumbôi, ka hana pulsa, han nyambong, han jeuet peugah haba. Meunyoe meunan Allah Taala geujok seumayang keu geutanyoe, supaya geutanyoe jeuet tapeugah haba ngon Allah. Rupanya na seumayang geutanyoe ka hana kartu. Puta kartu hana beuet, hana meurunoe cara seumbah, peungaturan salah. Adak bak HP peungaturan salah. Rupanya teungku na nyang salah lumbôi, hai tamong pakon bacaan salah. Maka ci neukalon beuh, nyang tapeugah bacut-bacut malam nyoe. Teuk tapuwoe keu ceurita cinta keu Nabi. Hai mi eu, seumayang nyang ka neuseumayang, seumayang nyang ka taseumayang sampai malam nyoe, inoe taseumayang padum, rukon seumayang padum droeneuh? 13. Nyan 13 nyan meusti lôn peugah 17, ék neupatéh. Ha, nyang kheun patéh tanda na beuet. Meunyoe nyang kheun han, berarti memang hana geubeuet. Man peujeuet 17 teungku, rukon seumayang 13. Nyan 13 nyan hana tamah tumakninah. Meunyoe nyang tamah tumakninah peuet boh teumpat, puta tumakninah nyan piôh. Kita rukuk, Allahu Akbar, piôh siat. Hanya sami Allah beudôh piôh, nyan piôh nyan rukon cit. Meunyoe meunan bak rukuk, bak sujud, keudeh duek antara dua sujud, peuet boh teumpat teuk na tumakni, tamah peuet. Meunyoe 13 tamah peuet sama dengan tujoh. Buka nyata droeneuh ka biasa 13. Rukon seumayang 13 teubagi lhèe. Rukon seumayang 13 bagi lhèe, nyang peurtama qalbi, keudua qauli, nyang keulhèe fi'li. Nyoe cit kalon, hinoe cinta Allah keu geutanyoe teuh. Supaya cinta Allah nyang seumayang nyan bupat. Rukon qalbi nyang peurtama qalbi até. Até. Peue nyang iduek bak até? Niet. Nyoe bèk salah peugah. Na aneuk miet muda watèe meunikah, geutanyoe lé kuakén. Niet pat iduek, iseuôt bak nafah. Pane bak nafah iduek niet? Bak, meunyoe meunan qalbi até. Rukon nyang iduek bak até nyan, nyan keuh nyan niet. Meunyoe meunan niet nyan lam até. Hana soe jeuet teupeue, Teungku. Ata lam até hana peugah. Sidroe ureueng teugeudang seumayang meunoe kheun, "Usalli fardal maghribi," meunyoe maghrib, "Usalli fardadh dhuhri," meunyoe luhô, "Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman lillah." Allah, nyan usalli nyan, nyoe niet? Kon. Nyan lafai niet. Lafai niet nyan dak hana takheun jeuet. Man tajak tadong yue Allahu Akbar, lam até na ikheun ulôn seumayang. Ikheun lé até ulôn seumayang peureulèe mugreb, ka jeuet. Meunyoe ikot imum tatamah sagai, ulôn seumayang peureulèe mugreb, ikot imum, Allahu Akbar ka abéh, lam até. Meunyoe meunan ata kheun bak babah kon niet. Meunyoe meunan ata bak até nyan soe nyang na teupeue? Nyang po até ngon nyang peugöt até. Soe peugöt até? Meunyoe meunan urusan geutanyoe ngon Allah. Meunyoe meunan Allah geukalon geutanyoe nyang peurtama bak, ya, geukalon bak até. Maka manusia uroe nyoe bak até cit kalon. Ureueng nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe akhé bahagi. Lôn ulang sigoe teuk. Nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe-sampoe akhé bahagi. Nyan, neukalon Allah bak até geutanyoe kalon. Ci neukalon, kalon meunoe cuntoh. Allah kalon bak até, manusia kalon bak até. Tabeudôh inoe tajak u Banda Aceh. Rupanya troh keunan sikhara uh Teungku na titi reuloh. Bak titi reuloh nyan rupanya ipeugöt pamflet, peue ituléh, "Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki." Keu nyan ituléh. Aneh buhat. Ureueng mé moto geukalon ngon mata, nyang jak ngon honda geukalon ngon mata. Keupeue tuléh hati-hati, dak meudeh tuléh mata-mata, bèk neupet mata titi reuloh. Tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Tajak ngon honda, teudong honda ngon rem. Adak meudeh keu tuléh rem-rem, bèk tuwoe neurem. Titi reuloh, tapi pakon ituléh hati-hati. Rupanya ureueng meunyoe hana göt até, dak beugöt mata han paih. Rem cukôp göt imat, mata cukôp pungo, idong peulisi, sitôp lé peulisi. Ho, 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 ho. Ureueng mé moto brôk até geukheun peue, ho, ho, ma keu gah gitu kan. Bu maju. Meusigoe ngon peulisi deh. Peulisi maté geuh nyang keumah ma geuh. Pakon mupok peulisi até hana göt. Nan deungoe? Ha, boh duek, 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 ya, duek. Ha, nyoe puta lé, ha, utai. Cit duek lé. Ha, duek. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon mieu. Nyang kalon bak muka teududoe keucewa. Le that-that uroe nyoe cit neukalon artis meukawen ngon artis. Puta kureueng. Nyang inong tari, nyang agam ganteng. Lagak keudeh, tapi 3 buleuen lheueh meukawen ka meucre. Nyang habéh gura nyang Arab meunikah woe Indonesia meucre. Hana treb pakon kalon bak muka. Tapi ci neukalon nek geutanyoe nyang na di Cureh jameun, lheueh geumeunikah sigoe, tajak u rumoh tatanyong padum boh sinyak neunek, geujaweueb 16 teungku. Saboh klub main bola aneuk miet. 16 boh aneuk miet nyoe, padum goe na neujak u kantô kuaket. Sigoe jameun teungku lheueh meunikah uroe jih, ka peuet goe maté kuaket, hana kujak-jak lé. Peuet droe ka maté kuaket, hana gisa lé kantô kuaket. Ineuk ureueng tuha jameun pakon kalon bak até. Ata geujok lé ureueng chik linto jameun ka jeuet nyan. Dara barô geujok lé ureueng chik bak meurumpok nyan, malam phon geukalon dara barô, la ilaha illallah. Ata geujok lé mak, bang geukalon dara barô, ya Allah, lagèe ka tron Thailand ni. Tapi ho mata ureueng chik jok ka keu jeuet. 16 boh aneuk miet ngon dara barô nyan sampoe maté geududoe. Sampoe geuteumeung-teumeung sampôh ié babah, ka tuha geuh. Geusampôh ié babah habéh umu lam leumueng geuh, bahagia udép, pakon kalon bak até. Geutanyoe aneuk miet muda lawét nyoe, uroe nyoe jimeunikah. Buku nikah gohlom teubiet, buku cre ka na bak jaroe. Pakon kalon bak muka. Dubna le uroe nyoe ureueng inong meu'en bak media sosial, bak HP, bak TikTok. Teududoe kalon teungku sidroe lam kawan nyan, inbox teungku, lakèe lôn bri WA. Dudoe peugah, "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." "Peue, Teungku, na peue lôn keumeung peugah bak droeneuh." "Peue?" "Teuntang lakoe lôn, Teungku." "Pakon lakoe?" "Lakoe lôn, Teungku, kok brôk até, Teungku." "Pakon?" Ci neukirém foto lakoe neuh. Blak geukirém, "Ganteng gak lakoe neuh?" "Hai Teungku, ganteng memang ganteng, tapi nyang mangat kugantueng geuh." "Pakon?" "Hai Teungku, lôn tiep-tiep malam, Teungku, asai malam lhèe goe jatah keunong poh tiep malam. Lagèe geujép ubat batuk keunong poh bak lakoe. Lôn Teungku keucewa deungon keuadaan Teungku. Lôn Teungku sangat sakét, Teungku, tiep malam keunong poh lôn, Teungku. Tapi Teungku nyan hon lôn peuteun lôn saba, Teungku. Ilôn nyang hai lôn saba watèe geuteunak ayah lôn, Teungku. Geukheun keu ureueng chik lôn lam kubu bandua, Teungku. Nyan kok sakét lôn, Teungku. Lôn menderita, Teungku. Lôn galau, Teungku. Lôn uroe nyoe ka pisah ngon lakoe lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe linto keu lôn nyang bisa menjadi imam membimbing lôn, Teungku. Uroe jih Teungku na pernah Teungku jak lakèe lôn, han lôn tem, Teungku, karena lôn cinta keu gobnyan, lôn tueng gobnyan, tapi uroe nyoe lagèe nyoe geupeugöt lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe imum keu lôn." "Padum boh aneuk miet?" "Lapan, Teungku." Lapan droe aneuk miet pun tamita imum, makmum han teumeung lé. Nasi bukan jadi bubur, nasi ka jeuet keu seulendé kuta. Pakon keucewa? Karena kalon bak mu, kon kalon bak a. Ikah nyang dara-dara beutingat gata lôn peugah, kamoe nyoe ka teulanjur basah dum. Na tingat keu? Na ka deungoe ta lôn peugah? Bèk lélé ngon HP. Iji geujak bak dakwah bèk lélé ngon HP. Ikei awak meu'en HP nyang meulimong na rab até. Alasan awak nyan keu macam tu. Tak share Teungku, nak meuneupeuk pahala. Eh, leubeh ka mita péng ka. Peugah. Nyan jeulaih leubeh. Iji kon geudeungoe dakwah. Geudeungoe ta-amal keudroe, teuka jeuet keudroe, tapeugah keu gob. Nyan barô share. Aneh na ai droeneuh. Troh keunoe bak dakwah, tulak watèe ka trép miyueb geusé keumpék. Dakwah keudeh kon. Ka. Nan deungoe? Tak tahu, Kak. Ka teupeue aneuk lôn kayôh ho. Lôn keudeh nyan. Pike aneuk lôn tu. Oke, ka na mak aneuk miet saboh teuk sagoe nyoe. Buka. Meunyoe meunan nyang peurtama Allah geukalon bak até beugöt. Maka kheun ureueng tuha nyang na di Cureh jameun, meunyoe göt niet ngon kasat, laôt darat Tuhan saboh. Nyang peurtama rukun. Nyang keudua, dalam seumbahyang na rukon kauli, peue ta kauli? Kauli peurkataan. Beukheun ngon babah, hanjeuet kheun ngon até. Peue ta teuma nyan Teungku? Lagée Fatihah. Nyan bék kheun ngon até. Maka na ureuëng teugeudong seumayang, "Allahu Akbar," teududoe babah mot-mot, mot-mot, babah su hana iteubiet. Allahu Akbar, rukuk gob, Allahu Akbar, rukuk gobnyan. Geuteubiet su meusigoe tan geubaca. Hanjeuet, salah. Pakon? Nyan rukon kauli, paleng kureueng beudeuh tadeungoe ngon punyueng droe teuh tadeungoe. Paleng kureueng teuh tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Beudeuh tadeungoe ngon punyueng, nyan barô geuboh na rukon kauli. Nyan neukalon, itanyoe rukon kalbi ngon rukon kauli ka saban. Nyang gura niet lam até, pat Fatihah pih lam até. Hék taseumayang hana geutueng Tuhan. Nyan bak rukon kauli nyan Allah geukalon. Meusti tabaca Fatihah, ci neukalon. Nyoe ka salah lumbôi teupasoe. Hai lagée haba bunoe na kartu salah lumbôi. Meutuléh bak Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Teutabôh makna, "Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus." Itanyoe salah tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. "Ihdinas siratal mustaqim." Aci kalon lam kamus bahasa Arab, siratan maknanya kepiting. Bieng. Aku teutabôh makna, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Lam seumayang i gob yue tunyok jalan, gobnyan yue tunyok bieng. Ilôp lumbôi nyan keu Tuhan. Ho lam leuheun rot lumbôi. Salah lumbôi, na HP ka hana beutôi lum. Qul huwallahu ahad. Qul, lam rukung katakan Tuhan itu satu. Itanyoe bak ujong lidah. Qul huwallahu ahad. Kul, akala ya'kulu, kul bahasa Arab, makan. Kul, makan. Awak Arab takheun bak tanyoe, "Tafadhal ya akhi, kul, silakan makan." Itanyoe nyan tabaca, "Qul huwallahu ahad, makanlah Tuhan yang satu." Pakat pajoh Tuhan lam seumayang. Malaikat geubli, malaikat ma keu. Keu malaikat dak meunan idin bak Tuhan, kusin cok keu lam bumoe beulôp sikhan ulée uyuek. Nyan, salah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Teutabôh kon kok gak mana? Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn, wajburni. Itanyoe bak tajam takheun salah lom. Rabbighfirli warhamni waduburni. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Eunteuk taeu makna lam kitab, dubur nan teupeue lé. Kubul dan dubur. Dubur peue ta? Leubo basa Aceh. Dubur ka leubo, eh? Manyén lam seumayang talakée. Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée-lakée leubo bak Tuhan. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan ka reuloh, pakon reuloh lumbôi, han itamong na HP hana beutôi lumbôi. Maka peureulée beuna pulsa dalam. Peue ta pulsa, beuna kartu tanyoe, beuna beuet. Nya, peunteng that beuna beuet. Ngat geutueng seumayang nyoe. Nyoe na lagée nyoe lôn peugah bak dakwah, nyang ipeuék bak HP. Nyang awak peuék-peuék nyan geutai tuoh ka, nyang keubat lucu nyan ikoh. Plak ikoh, mi komen di gob, jikheun keu kée meutabé awak po HP teungoh. Mangat HP bak bintéh dapé. Ikheun lé awak nyan. Ikheun, teungku nyan mandum salah gob. Nyang salah nyan, nyang salah nyan bék tapeugah-peugah haji. Keu Abu Mudi jeuet kheun. Abu Mudi geupeugah huköm, ikheun peue nyang teusuet. Keu Abu Mudi nyan ban uroe nyoe. Nyang peugah teuk bak lagu, "Ku tana taharap, rindu keu nanggroe, rindu keu Islam, raja nyang adé." Punggong keu kiamat donya hadi. Rindu keu Islam, rindu keu Islam, rindu bak peugah, rindu keu beudamé pajan keu ulama, hamé ka kalon rindu keu Islam, munafék kah. Nyoe palak woe. Kèe kutakèe até ku awak pé-pé nyang bak api. Mangat kubloe-bloe api. Nyan nyang brat lom pé nyan. Hana doa ku sampai kiamat nyang meunyoe ka pé. Ka? Ci deungoe lôn peugah. Ladôm na peugah lom, teungku nyang ka deuh peugah lucu nyoe teungoh lôn peugah keu seumayang nyoe lucu baroe na. Meunyoe meunan rukon qauli. Meunyoe meunan peurtama Allah geukalon qalbi, até. Nyang keudua rukon qauli. Meunyoe meunan até geukalon até lé Allah geukalon babah. Qauli baca ngon babah. Meunyoe meunan teugot até beugöt babah. Teugot babah beugöt até. Na ureuëng babah geuh hana göt, até geuh göt. Geukheun lé ureuëng nyan, nyan teu teungku jih kan, babah lagée nyan, até kok göt, hana göt bak Tuhan. Enteuk göt babah pih beugöt até. Na ureuëng kan babah, masya Allah, nyan babah geuh. Astagfirullahalazim, subhanallah, tabarakallah, alhamdulillah. Até meuhantu beulau. Meunyoe meunan teugot até beugöt babah. Nyang keu lhée na rukon fi'li. Peue fi'li? Buet, rukuk, i'tidal, sujud. Nyang bak sujud nyan na rukon lom. Na anggota sujud. Tujoh boh anggota sujud beukeunong bak tika. Dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, dho teuh beukeunong bak tika. Nyang meunyoe saboh hana keunong, han geutueng sujud tanyoe. Jaroe ka keunong, dho ka keunong, teuôt ka keunong, ujong gaki meujungkat, geutueng seumayang? Ha, beugöt. Ujong gaki keunong bak tika, teuôt keunong, jaroe keunong, rupanya dho tacunggok u ateueh wéh. Geutueng han, geutueng seumayang Tuhan? Han, meunyoe meunan anggota tujoh beugöt jaga. Hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tu nyan bak tujoh-tujoh geukeubah keuleubehan lé Tuhan. Nyoe hana teupat rahsia, enteuk neutanyong bak ureuëng tuha-tuha. Peue keuleubehan tujoh-tujoh? Aci neukalon. Rukon, lam Quran 30 juz, nyang Quran 30 juz, meuwoe keu Fatihah tujoh boh ayat, tujoh, ka meurumpok tujoh lé phon. Alheuh nyan na aulia lam Quran geuceurita, aulia tu tujoh. Na ayat-ayat tu tujoh. Anggota seumayang nyang bak sujud, tujoh boh anggota. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, pi nuraka tu uroe geupeugöt uroe lé Allah tujoh uroe. Langét tujoh lapéh, nyang tujoh-tujoh. Bumoe tujoh lapéh, tujoh, nyang tujoh-tujoh. Alheuh nyan aulia-aulia tujoh. Alheuh nyan di Sigli, di Aceh nyang ithée guha, guha tujoh, tujoh. Di daerah Langsa, daerah kamoe na teulaga tujoh di Pusong nyan, na pulo bak teungoh bak laôt, laôt keulileng, na pulo bak teungoh. Nyan geuboh nan teulaga tujoh, tujoh. Nyang tujoh-tujoh. Alheuh nyan tajak u Medan keudeh, hotel nyang paleng mewah, hotel bintang tujoh, tujoh. Tatamong peulisi, pangkat nyang paleng rayeuk, tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulée teukeunal di Indonesia jameun bintang tujoh, tujoh. Peumain bola nyang ithée di donya Cristiano Ronaldo lumbôi tujoh. Nyoe nyang tujoh-tujoh. Geupeusijuek ureuëng sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Geucok sempurna bak tu, tujoh. Alheuh nyan burông nyang ithée di Aceh kon burông tujoh? Tujoh. Pancuri nyang teukeunal di Cureh, pancuri padum? Tujoh. Nyang keujeuet bék tamah-tamah lé lapan, hai Tuhan naga meujeuet lé. Tujoh. Trok bak pancuri tujoh neukalon. Aulia tujoh, dumpeue tujoh. Meunyoe meunan na keuleubehan. Meunyoe meunan lam seumayang beugöt tajaga anggota tu, tujoh. Ka. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan, até ka beutôi, babah ka paih. Meunyoe meunan buet beugöt. Nyan lhée macam nyan barô geucinta geutanyoe lé Allah. Cinta geutanyoe keu Nabi pih bak lhée macam nyan. Tacinta keu Nabi lhée macam. Nyang peurtama cinta keu Nabi ngon até. Dit na cinta keu Nabi ngon até, beusayang. Malah geupeugah lé Nabi, "Han sempurna iman kah meunyoe gohlom ka cinta keu lôn beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah." Beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah, teuh cinta keu Nabi. Hai miet, mak geutanyoe cinta keu geutanyoe kan. Meusi rumoh tutong. Tanyoe lam apui meukurong. Rumoh ka abéh tutong, tanyoe i dalam, mak tanyoe i luwa. Geutem plueng mak tanyoe lam apui geutamong jak cok tanyoe. Keucuali pungo. Meunyo pungo pih apui jipeue cit. Geudong i luwa geudek-dek, "Alah, ka bantu aneuk lôn." Gobnyan i luwa geudong. "Ka bantu." Hai geutem lé pantan. Pam. Ah! Gobnyan pantan tanyoe maté. Ayah geutanyoe rhot lam ie lam laôt, tanyoe teungoh lam, gobnyan hanjeuet geumeulangue, geujeuet grob. "Ka tulông aneuk lôn." Geu-eu. Neu-eu ayah tanyoe lam ie han geugrob. Tapi Nabi tanyoe, tanyoe lam apui lam nuraka. Geutamong Nabi geujak cok geutanyoe. Na cinta manusia lagèe nyan. Nabi geutanyoe lam apui lam nuraka geujak cok geutanyoe. Maka cinta keu Nabi nyang peurtama ngon hati. Nyang keudua, cinta keu Nabi ngon qauli, peurkataan ngon babah. Cinta ngon babah beuleu na ureueng geumeuseulaweuet, tapi hana trok pahala keu Nabi. Kiban cara teungku meuseulaweuet hana trok pahala, ci deungoe lawét nyoe. Tanyoe kan bak taikot irama, teungku, bak taikot irama. Jameun tai geumeuseulaweuet kan, meusti lakèe nyoe, lakèe meu'ah tai geujak bak dakwah geuh nyoe. Jameun ureueng tuha-tuha, geubeudôh geudong jumulèe, geuyudong geutanyoe mandum, geubaca seulaweuet. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Keu takheun itu ramé-ramé kan? Mandum meurumpok pahala. Uroe nyoe ka jiikot irama tu. Ijak keunoe dudoe jibeudôh nyoe, mari tabeudôh sama-sama tameuseulaweuet. Meutarek deh jih. Salatullah, salamullah. Itanyoe nyang dong, taneuk tarek lagèe jih putôh urat peuruet tu. Itanyoe ka tuha, nafah teuka meuhab-meuhab. Irama hana tatu'oh seuôt, ka keu jih sangat. Salatullah, salam. Itanyoe hana buet sira tadong, tapi rukok-rukok. Kupu cit yudong tanyoe. Nyoe bi kan? Kok le bak dakwah lagèe nyan? Lagèe nyan. Na nyang meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Bak peuturoi irama, keunan lagèe peue? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Keunan irama nyan. Ilong hai utari. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, ni kan hana pahala alaihi. Sallallahu ala Muhammad ka beutôi, sallallahu alaihi wasallam. Pane alai, kan alaihi jih. Aci neukalon bak tulisan in, lam, na ya, ha, alaihi. Hi nyan damir gisa u likot. Di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera. Ya rahmat sejahtera ateueh Muhammad dan sejahtera. Nya iji sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ikut. Ka gadôh hi, hék meuseulaweuet hana hi. Nyang seulaweuet hana hi, nyang nyan. Seulaweuet nyan makam doa. Ijih bak makam doa beda ngon makam syair. Meunyoe syair jeuet ku, meusti syair. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Nyan syair. Tapi sallallahu nyan ilôb lam doa. Lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen kan? Abu Manan. Watèe beuet lôn tanyong bak Abu Manan, sidroe ureueng ibaca seulaweuet meunoe kiban hukôm, Abu? Nah, nyoe cit deungoe nyoe ka seuréng imat ibaca. Lagèe seulaweuet tanyoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad panyang, lam panyang. Kiban hukôm? Geujaweueb lé Abu Manan, hareuem baca seulaweuet meunan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca lagée nyan. Maka ureuëng baca bunoe lôn deungoe nyan muphom. Sallallahu ala Muhammad. Putôh. Tapi na ureuëng kan, sallallahu ala Muhammad. Utak panyang mat. Padahai Muhammad maté dai, hana panyang jih. Ijih panyang keu Muhammad. Nyang kamoe mat-mat ban saboh gampông. Sallallahu alaihi wasallam. Lam putôh. Tapi na watée baca, sallallahu alaihi wasallam. Geutak panyang lam. Hana panyang nyang lam nyan. Kalimat jih hana panyang. Kecuali nyang panyang lam di Banda Aceh, lam lagang, lam peunurut, udah jai lam. Nah, maka hék meuseulaweuet hana paha. Maka gét meunoe gét tanyoe tuha jameun meuseulaweuet ju. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Atau Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet ya? Asai ka meureumpok paha. Ya. Meunyoe meunan na meuseulaweuet hana meureumpok pahala. Maka nyang peurtama até, nyang keudua qauli ngon babah, cinta keu Nabi ngon babah beuleu meuseula. Nyang keulhée fi'li. Nyoe fi'li. Teungku agak storing bacut. Ho ka awak sound. Awak setel sound ho tadi. Agak meukering-kering bacut. Nyang keulhée fi'li ngon buet, cinta keu Nabi ngon buet, ha, maka ikheun. Ikheun lé ureuëng kheun teuka cinta, meunoe ikheun. Bék keunoe eu malée gob. Ikheun lé ureuëng blah déh laôt. Peunyanyi Malaysia jameun na teuingat, eh? Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Ini meunyoe ka cinta. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, meunyoe ka cinta, beutajak-tajak. Aneuk miet muda nyang na di Curé. Lam HP na foto Luna Maya. Teuieu HP ieu lé até Luna Maya. Teumalam icok-icok. Oh, Dek Luna, aku cinta padamu. Nyang gura Luna Maya di Jakarta, meuteupeu droe that. Ijih meunyoe ka cinta, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, beutajak sajan ni. Peubloe tanoh-tanoh blang jak ya keudeh. Jak meureumpok. Maka ikheun demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan berpisah jiwa, nyawöng-nyawöng tu dan raga, raga-raga aju berpisah. Aneuk miet muda Curé bu jak meukat eungkot tai beungoh. Malam minggu, lagée malam nyoe telepon lé aneuk gadih sidroe, "Bang, malam nyoe minggu, Bang." Seuôt lé aneuk agam inoe, "Ka beutôi, Dek, soe peugah Sabtu lom." "Singoh minggu, Bang, tajak u Banda lah ulok nga." "Oh, siap. Oke, oke, Dek." Padahai aneuk muda nyan teuh beungoh buet meukat eungkot, raga eungkot bak punggong honda. Tapi karena demi cinta ikheun bak raga teuh beungoh, raga kajak lét kukah lé keudeh. Irah honda ngon gleh, ipeugah bak raga, "Kaminah kah uroe nyoe. Baroekon kuba surée keumong. Nyoe kali nyoe keuneuk keumong surée teuh." Demi cinta. Nyang keujeuet kheun ureuëng kheun meunoe kheun. Oh, seunang até tarasa. Nyang kabeh nyan. Hana peue neupreh lé, hana lé, cit dit nan jeuet ku. Tanyoe bandum saudara. Tasambot uroe lahé Pangulée nyang mulia di dalam buleuen Molot, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Meunyoe meunan, cinta membutuhkan, cinta keu Nabi, nyang peurtama beutatem jak bak, pat Nabi? Di Madinah. Nabi mieu hana lé. Andai kata Nabi mantong udeb sampoe uroe nyoe, lôn tuan yakin, siyakin-yakinnya, meuploh juta yakin, Nabi trok keunoe u Curek. Geujak Nabi rata rumoh, geujak meurumpok ngon geutanyoe, andai kata Nabi mantong panyang umu. Ék mungken geujak Nabi Muhammad, Habib-habib nyan ban saboh nyan, neueu ho dayah Mudi sabe, ubena habaib, habib-habib hana geutunai-tunai, trok lagée geujak. Ma meunyoe habib-habib nyan geujak, Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe. Teuma Nabi geuteupeue umu geuh hana panyang, jameun ka geukheun lé Nabi. Seubab geuteupeue Nabi han troh geujak bak geutanyoe, maka geukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong teuk lheueh wafeuet lôn, iziarah lôn, man zarani, jak saweue lôn, ba'da mauti, teuk lheueh hana lé lôn singoh, faka'annama zarani, saban ngon isaweue lôn yoh udeb lôn. Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati. Meunyoe jih ka isaweue lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat keu ureuëng jak saweue Nabi singoh bak uroe, nyan keuh beutajak tajak saweue Nabi. Meunyoe tatanyong bak ureuëng Cureh, na hawa neujak saweue Nabi? Na hawa neujak u Meukah? Cit hawa geuseuôt, teuma tatanyong pajan neujak? Hana meujak. Hai Teungku, hana péng, Teungku kan hana péng. Itanyoe meunyoe ta-eu nyoe di Cureh nyoe, nyoe lakée meuáh. Meunyoe tapareksa ureuëng Cureh nyoe adak kon 100 persen, 80 persen ureuëng nyang na di Cureh cit sanggob geujak u Arab. Sanggob geujak bak Nabi. Man pakon hana geujak? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Kriet. Ngon soe kriet, Teungku? Ngon Allah. Ci neueu bukti cinta tanyoe bahwa kriet ngon Allah. Ci neueu nyoe kriet tanyoe ngon Allah. Ci lôn buktikan. Ha. Nyan HP kan. HP nyan uroe nyoe mieu na nyang 30 juta yue. 30 juta. Na lôn kalon ata caleg saboh iduek sampéng lôn, watée ibuka teuk, sab, ibuka lagée dompet raya. HP Samsung, lôn tanyong padum yue. 32, 32 juta. Man ka saboh tiket umrah. 32 juta. Na nyang gamba lôn, lôn kalon gleh di HP peuleumah, lôn kalon lôn tanyong peue HP nyan. Nyoe peue ikheun Pro Max ata lawét nyoe, iPhone Pro Max. Ipeuleumah meunan na gamba boh apel nyan. Lôn tanyong padum yue, 15 ko. Nyoe agak ta promo lôn, lôn cok murah. 15 ipeugah. Nyang na gamba boh apel. Nyang murah gamba boh tutui. 15 juta. Ma meunyoe saboh HP 15 juta, dua boh HP kan ka leupah tajak umrah. I rumoh lakoe 8 juta geupakée HP, tanyoe tujoh aneuk miet peuet-peuet juta sapo, tapeusapat HP lam rumoh nyan ka leupah sidroe. Ngon HP ka leupah tajak u Tanoh Suci. Gohlom takira laén, di AC rumoh teuh 4 juta siteungoh, limong AC, TV ubé meja nyoe raya trok 6 juta i dalam, kulkas ék tabloe. Dumpeue ék tabloe. Itanyoe inong keunan nyang bak that-that payong, nyang bak culok-culok payong, nyang keuraméng, nyang siutai teungoh yue. Ambal lam rumoh nyan, bak ibloh-bloh lé gob, nyang ambal 2.700.000 tabloe. Ibloh-bloh lé gob, kalon teuntèe that paih aki. Neukalon nyan mandum ék. Tapi pakon jak u Tanoh Suci, ha ék. Kriet ngon Allah, asai meuceukat ngon Allah sika kriet tanyoe. Saban lagèe ureueng agam neukalon, helm 300.000, 250 ék geubloe helm, geujak bak jalan, ya idroe polisi. Tapi teuh geujak meuseujid uroe Jumat, tupi 30.000 hana bak ulèe. Mangat keumbak tamèh dan tu. Eunteuk keu Allah sika kriet. Boh anggor, hai mi meutuah nyoe boh anggor, hai keu lôn na boh anggor, di awak peuduek pih pui peuduek, pajan tapajoh nyoe. Kaweuh até-até, taneuk pajoh, hana mungken tapi ho dakwah tapajoh nyoe. Bah tasak keunoe uyueb padeh. Boh anggor, 120 yum boh anggor. Boh musabah, 25.000, hai tabloe. I rumoh boh musabah hana. Hana eu tanyoe asai ka meunyangkot ngon Allah. HP paleng ubit HP uroe nyoe ka sijuta siteungoh saboh. Sijuta siteungoh HP, Quran 50.000. Tapi na rumoh hana Quran di dalam. Nyan jan na Quran teudalam ka hana Wadduha. Meunyan jan ka hana surah Al-Baqarah, Fatihah. Nyan jan na nyang that beulok bak teungoh hana até. Quran hana até, po rumoh cit brat lom hana até. Hana. Ha ék jak. I gob kan, bak TV watèe nyan ipeuleumah ka ureueng lhèe, ureueng Semarang, aléh Palembang. Keunan nyang jak ngon Honda sigoe na neu-eu bak TV jak u Tanoh Suci ngon Honda, ngon Honda Nmax, iba aneuk ilom saboh. 3 buleuen ijak ngon Honda, trok keudeh. Aléh padum boh neugara jilingkeue-lingkeue, trok keudeh Honda-Honda nyan. Eunteuk iwoe Honda jih lakèe bloe lé gob saboh miliar. Akhirnya ibi Honda barô nyang paleng meuhai lom keu jih lé ureueng po Honda nyang pabrik Honda nyan. Gara-gara ijak u Tanoh Suci ngon Honda. Ban-ban nyoe haji nyoe hai mi leubeh viral lom ngon itangén. Awak Indonesia ngon itangén ijak u Tanoh Suci. Ini ui gob ngon Honda ngon itangén leupah jak u Tanoh Suci. Tanyoe cureh nyoe moto-moto sampoe rumoh hana jak saho, tanyoe mu Tanoh Mirah han trok. Hana niet untuk jak u Tanoh Suci. Ci lagèe nyan beuna niet. Ho, aneuk miet muda-muda, meunyoe bit cinta keu Nabi, ci teh sigoe nyang ata lôn peugah nyoe na beuhe keuh. Mulai singoh woe cok Honda nyan peubloe. Peubloe Honda, pasoe péng bak umrah ju beurangkat sigoe. Ci jak aju. Nyoe tapreh haji uroe nyoe mi-e, 25 thon payah tapreh. 25 thon mi-e. Ilôn ka lheueh pasoe uroe nyan, ipeugah, oh, barô jeuet pasoe lom 5 thon, lheueh teungku lheueh lôn woe deh, barô 5 thon lheueh nyan barô jeuet pasoe. Nyan preh 25, 30 thon yue preh. Tinggai ku 30 thon keu lé u Tanoh Suci, lôn tanoh hanoe, teumeung jak. Lakèe péng-péng pulang. Han tateumeung jak lé reutak geutanyoe sang Tanoh Suci. Ma pakon kiban cit, tajak umrah-umrah aju nyang meurumpok ilèe. Cukup raya pahala teutroh geudeh. Han tateumeung pat laén keucuali keunan. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat meuseujid laén. Nyan 100.000 rakaat bak meuseujid laén hinoe até cureh, maté mama teuh han teumeung peubuet nyan. Meunyoe ka tajak keudeh, meuteumeung seumayang dua boh rakaat taseumayang, dubna ka pahala. Nyan bak Masjidil Haram, bak Masjid Nabawi, saboh rakaat lagèe 1000 rakaat meuseujid nyang man pat tateumeung pahala nyan. Ka troh bak kubu Nabi, ka tateumeung jak eu Ka'bah. Nyan peunteng. Ci aneuk miet muda-muda sigoe nyang na Honda peubloe beurangkat ju. Teutrok keudeh tadong ikeue Ka'bah. Nyan hinan taklik beuraya. Tadong bak makam Ibrahim inan. Beuraya taklik tampép-pép lom inan. Malèe teuh teungku. Ngon soe malèe? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Mupeue malèe teuh. Beuraya ju taklik, tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, jiôh kujak, cureh, ya Allah. Ya Allah, aku nyoe kupeugah bak Droeneuh, peue nyang na ka abéh kutinggai, ya Allah. Kutinggai ureueng chik di gampông, ya Allah. Lheueh nyan kutinggai Tanoh Mirah, kutinggai tanoh anoe, kutinggai Tanah Abang di Jakarta, padahai Tanah Abang lôn, nyan kutinggai. Ya Allah, Teungku, nyoe kupeugah bak Droeneuh, lôn ka trok keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe." Tameungadu. Honda ka kupeubloe di gampông. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tayue bayeue. Neubayeue, ya Allah, Teungku, tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, ya Allah. Ilôn neubayeue Honda Jazz. Honda Jazz. Tapeubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz bak Tuhan. Mak ék geubayeue, geubayeue lé Allah. Nya, meunan. Ci neu ureuëng-ureuëng nyang ka jak nyan. Teuguwoe ideh geukheun lé lom neumeudoa, beukujak lom ukeue. Sabe leupah neukalon. Geupeukaya tanyoe lé Allah, tajak u Tanoh Suci. Nya, meunan. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, droeneuh na niet? Meunyoe na niet, leupah neujak. Man pakon han leupah, maka kheun ureuëng tuha jameun, "Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong." Peue makna meunyoe na até? Meunyoe na niet, kon até nyoe, gajah ubé yong ma até. Meunyoe na niet lam até, padé diglé iwoe u gam, lam glé geumeupadé jameun. Cukôp rayeuk risiko lam glé geumeupadé ngon lam blang. Watée malam ipajoh lé tikôh. Mugreb ka ipajoh lé tikôh. Watée beungoh ipajoh lé tulo. Watée ka teungoh malam ipajoh lé bui. Geucok suwa, geutot suwa, geujak lam blang, tikôh iplueng, bui iplueng. Geupeudeb suwa, geucok sulok. Ka teungoh malam mantong na bui, geucok rapai, geupeuék rapai lam blang, glang plang padé, geupéh rapai jameun. Pum, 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 pum. Geupéh rapai ngon iplueng bui. Rupanya watée mugreb ka abéh iplueng bui, ka jak éh bui mandum. Gobnyan mantong jaga ginan, ka jula, ka teungeut, gobnyan ka jaga bui. Iteumeung pajoh béok lé bui jaga geulom, tapi padé geuteumeung koh geupuwoe u gam. Na até, artinya na niet padé diglé uwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam le, padé lam guni sampoe leusong. Geukheun bak lakoe geusingoh tatop padé. Rupanya ban beungoh ka itôh ujeuen. Sampoe poh 12 piôh ujeuen. Geukheun lé peurumoh geusingoh lusa tatop. Hana uroe, uroe nyoe hana pat that. Lusa ka geujak bak ureuëng sakét u Tambu. Lusa raya tatop. Lusa raya ka geujak bak ureuëng meukawen u Samalanga. Lusa raya tatop. Lusa raya ka geujak bak ureuëng meulinggai u Harongan. Lusa raya, lusa raya ka meulinggai droe geuh. Sampoe droe geuh meulinggai padé han meuteumeung, hana niet. Tapi cit meunyoe na niet, beungoh jitôh ujeuen poh 1 piôh meusti lagée bunoe itôh ujeuen, ujeuen keudeh. Geumita batée ubé-bé boh u meudua neuk, geutot batée ka suweueng, geutiek ju lam padé, geutamon padé watée masak keudroe. Geutôb aju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Meunyoe na até, meunyoe na niet, cit ka na cara. Idroe meunyoe na niet lam até keuneuk jak u Tanoh Suci, ai, buleuen ukeue leupah neuh. Neuwoe u rumoh nyan eunteuk, ya kan, atau singoh. Peugöt céléng aju. Neupeugöt céléng saboh, neupeuduek bak binéh dapu. Neuyue tuléh saboh bak komputer, neuyue print beuraya. Celengan umrah. Beuraya neutuléh celengan umrah, imiyup, insya Allah tipék bak celeng. Peuduek bak binéh da, tapi celeng neu-eu nyang göt, nyang kreueh celeng, bék celeng manok plastik nyan. Nyan celeng manok nyan ka lheueh lôn eu nyan, pasoe rak ateueh rak rueng meunan. Nyang gura tanyoe nyang inong pasoe rak rueng, di lakoe ticok rak punggong. Maka udeb manok-manok han teumeung jak. Neu-eu nyang kreueh bacut celeng, bék trieng, bék plastik. Neu-eu nyang kreueh nyang payah bak taphok bacut. Tabong gas keunan. Tabong gas nyan aju neuyue peuruhueng bak tukang bengkel. Ba aju bak tukang bengkel ka peuruhueng saboh ka peugöt celeng. Neu-eu watée hana lé gas, bék watée na gas di dalam, ipeuruhueng apui meusigoe ngon jih beurangkat. Peugöt ju celeng nyan, nyan. Watée leubeh tabeulanja, ban siap na tabeulanja, na leubeh péng lam plastik, ipuwoe lé aneuk teuka jak bloe campli, ui 50. Tayue jak bloe campli that nyoe ngon bawang. Ka leubeh 30 ribée. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah, ya Tuhanku. Beutroh lôn jak saweue rumoh Droeneuh, ya Allah. Beutroh lôn jak bak Nabi lôn, ya Allah, lam kulét jak saweue kubu Nabi Muhammad, ya Allah. Beutroh lôn teumeung gila tanoh suci nyan, ya Allah. Siap 30. Singoh na lom, bismillahirrahmanirrahim. 10. Lusa na 100, ya Allah, bismillah beubagaih. Nyan insya Allah nyoe 100, 100 sikubagaih bagah leupah. Bék 1000 maté droe-droe neuh han teumeung jak. Bismillahirrahmanirrahim, bismillah, 1000 pané. 32 juta tapeusapat péng bismillah, bismillah. 17 boh cuco dah teumeung jak. Ya, meunan. Insya Allah, nyan bagaih tateumeung jak. Nyan tajak saweue Nabi, nyan bukti cinta geutanyoe keu nyan. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Hai. Lôn peugah ceurita beu jeuet. Sidroe aneuk muda masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aneuk muda nyan cukup cinta keu Nabi. Rupanya aneuk muda nyan gasien that-that mi eu. Tapi aneuk muda nyan asai ka itamong buleuen Maulud, Teungku, asai ka itamong buleuen Maulud ka mulai peugleh droe. Imanoe ju ngon gleh, Teungku, meunyoe basa tanyoe meunyoe ôk panyang yak koh ôk laju aneuk muda nyan, meunyoe ukée kuto jipeugleh ukée-ukée. Isôk bajée nyang gleh, meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi, tena leubeh péng meunyoe basa tanyoe, adak hana khanduri Maulud, pakat ngon lah paleng ubeuet meunyoe basa tanyoe ba u keudée, pakat jieb ié. Niet lam até keu khanduri Maulud. Nyang keu meunan sabe-sabe aneuk muda nyan. Meuthon-thon lagée nyan buet. Bak siuroe Teungku meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Ureuëng gasien meuninggai boh soe jak. Ka saban lagée lawét nyoe kadang-kadang bak geutanyoe keunan lagée nyan kan. Meunyoe meuninggai ureuëng kaya malam meuninggai, manyét di Banda Aceh, papeuen bungong ka peunoh cureh. Taloe jalan turut berduka cita, turut berbela sungkawa atas berpulangnya bapak pulen, papeuen bungong, oh, ma sikilo panyang. Manyét di Banda Aceh. Nyang meunyoe ureuëng kaya, ma meunyoe ureuëng gasien ka 7 jeuem meuninggai, jangankan papeuen bungong, papeuen keureunda hana umpah. Pat tacok keureunda, pat taeu ka lheueh bintéh rumoh di siblah. Rupanya aneuk muda nyan ka meuninggai hana soe jak, meudeuh teuk su i langét. I langét su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi. Meunan su i langét. I langét su. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah. Ihdaru, jak mandum, meunyoe basa nyoe. Wasyhadu, jak kalon lé gata. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su i langét. Ubena ureuëng geuteubiet mandum hai mi eu. Geudong bak jalan meukalon u langét. Geukalon u langét, peue kalon teuma su mantong hana deuh ureuëng. Kok cukôp ya keu deuh ureuëng. Sabab hana deuh ureuëng. Lagée tanyoe geulanteue. Tung geulanteue. Nyan ka hana deuh teuka u langét kan. Su mantong keu jih cukôp ya teuh. Kan meutanyoe teungku ya geuh. I teungku-teungku nyoe watée geulanteue, tung, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. I gobnyan mangat jidoa. I tanyoe han jidoa. Tung, ka peue lam TV. HP ka peue lam. Entah apa nyan babah tu kan? Babah ni, babah ron, babah lu. Rupanya hai mi eu, di ureuëng ka keuh geudong bak jalan geujeungeuek keudeh u langét. Meuya geuteuk, watée ya geubeudôh jak cok aneuk muda nyang ka meuninggai nyan. Geuseumanoe aneuk muda nyan, lheueh geuseumanoe geupeugah phan. Lheueh geupeugah phan geuseumayang, lheueh geuseumayang geuseumiyueb. Ka geuseumiyueb ka geutanom. Ubena ureuëng watée malam geujak éh mandum kaya geu ureuëng sabab su i langét uroe ubé raya. Eunteuk malam ban saboh gampông nyan meumeulumpo teuk ureuëng mandum meulumpo. Saban lumpo. Teumasok lumbung. Nan teupeue lumbung? Ai lumpo beusambung. Mandum geumeulumpo, saban lumpo, peue ta geulumpo. Geulumpo geukalon aneuk muda nyan dalam istana. Istana cukôp lagak, Teungku. Meuh istana jih. Aneuk muda nyan cukôp ganteng, bèe aneuk muda nyan cukôp wangi, bajèe cukôp lagak, Teungku, makanan ikeue jih cukôp mangat-mangat. Ubena ureuëng lam lumpo geutanyong bak aneuk muda nyan. Nyan teuk neukalon bak kitab I'anatut Talibin. Tapeugah nan lam kitab, sabab nyoe daerah dayah, nanti hai patéh dah lôn peugah. Ha, rupanya Teungku kalon lah ubena ureuëng geukalon geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubihan nyang lagèe nyoe rupa kah? Nyoe istana kah lagak that, bajée kah tari that, bée keuwangi makanan mangat. Ngon peue karumpok nyoe mandum? Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud na. Geutanyong lé ureuëng lam lumpoe nyan, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara teuma ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Bitajammali, dengan bersolek bahasa nyoe, dengan mempercantik diri. Teutamong buleuen Maulud kupeugleh-peugleh droe kusagai. Ngon wab nyan karena cinta kepada Nabi, maka geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jan." Soe nyang cinta keu lôn, lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Ya, ni. Intinya malam nyoe jak keunoe bak jak i rumoh kon bajée lagak tu. Nya, keupeue tasôk bajée lagak? Itu bukti cinta geutanyoe kepada, rupanya Nabi Muhammad meunoe mi. Eunteuk ka geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah, meugeupumulia teuk peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi. Ijih eunteuk ka geupeumulia sipeue-peue Tuhan, barang nyang meusangkot bak barang nyan geupeumulia. Nan tuoh contoh? Hana. Hai, Quran mulia peue han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Tapi cicok kulét leumo. Neurah beugleh, neuadée beuthon, neupeugét keu lapék Quran. Geuseuôt lé ureuëng man lapék Quran kulét leumo, jeuet teungku hai kulét unta na ipeugét keu lapék Quran. Asai suci peue masalah keu nyoe? Ha, cok kulét leumo peugét keu lapék Quran. Meunyoe kulét leumo jeuet keu lapék Quran, poh 4 malam ibeuet, poh 5 malam gob beuet, beurangkajan ibeuet, ngon kai cok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Geucom Quran. Ban geucom Quran ka meucom kulét leu. Ha, neupakon icom kulét leumo. Kai meungon ngon kuru. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adée beuthon, peugét keu tambo, peuduek bak meulasah. Mangkam poh 3 malam ihambu lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda poh 3 malam imita kayée, teungku hana iteumeung nyan gob peunyampoh jadeh. Itamong u dalam meulasah, icok kayée ipéh tambu. Treb hai tambu, tambu sawo. Itanyong lé kulét leumo, pakon poh 3 malam neuhambu kayée bang? Iseuôt lé ureuëng, poh sawo hai limpap. Man sawo keupeue neupoh lôn? Geukheun lé ureuëng, poh ka meungon lom ngon tambu ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran poh 3 malam kucok. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon, teugantung tanyoe ngon soe tameungon. Maka dalam kitab na adab, na cara-cara piléh ngon, keu? Maka na ureuëng kheun meunoe, "Ah, berkawan itu kan tidak perlu pandang-pandang bulu, Pak Teungku." Oh iya, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Ikah ngon ngangkong kamoe ngon. Ijih na ngon sideungoe cara tameungon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang bak keudè kupi tabayeue ié sagai, han jeuet ba u rumoh. Nyang meunan meungon. Tameungon ngon gurèe-gurèe, teungku-teungku, ulama tameungon. Nyan ba u rumoh. Peugöt khanduri, undang u rumoh, gurèe neumeudoa bacut, neupeuteujuek aneuk miet lôn, neupeuteujuek rumoh beuôk. Nyan meunan, gurèe deungoe sigoe Fatihah lôn baca, that treb ka lôn seumayang, na beutôi. Nyan ba u rumoh nyan. Teuh nyan jok seudeukah, nyan pat seudeukah gurèe beuôk. Nyan ba u rumoh. Tapi na ngon han jeuet ba u rumoh. Teuh ngon han jeuet ba u rumoh. Nyan, itanyoe peurumoh teucukôp tari, gulagak that, peurumoh teuputéh glé. Itanyoe nyang lakoe meuramah. Tanyoe itam adék abang lé speaker. Itinong nyan piléh kiban cara roh item ngon geutanyoe. Meusi contoh. Ha, itanyoe peurumoh teulagak, tanyoe hana ganteng. Meurumpok teuk ngon cukôp ganteng. Di ngon geutanyoe putéh raya panyang ureueng lagèe awak Turki, kok lagak ngon. Nyan ngon nyan ibayeue ié bak keudè kupi bèk ba u rumoh. Bèk siat ka ba jih u rumoh. I peurumoh tanyoe tayue, tanyoe yue jih. Lakèe ju lumbôi WA. Itanyoe gadoh tajak u laôt, ideh talaboh pukat. Ijih hinoe lam keuleumbu tanyoe teuma laboh. Beureutoh pukat-pukat. Tuasan teupeu jih. Ya, meunan. Maka na ngon nyang seukeudar tameungon, na ngon nyang jeuet ba u rumoh, maka macam-macam ngon. Na ngon nyang seutia dan sebagainya. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée, ci neukalon meunurot ngon. Ci neueu lom meunurot ngon beuh. Hai. Na tom neukalon ureuëng teuh imumat jaroe, icôm jaroe meunoe ibalek-balek, na tom neueu. Na. Na. Ho aneuk miet muda cureh, na hawa keu bicôm jaroe lagée nyan ibalek-balek, hawa nyoe. Meunyoe hawa keu bicôm jaroe lagée nyan, hana meucéh beuet ri. Hana payah beuet dah. Keumat cara cit Teungku, tameungon ngon ureuëng nyang icôm jaroe lagée nyan. Soe nyang icôm jaroe lagée nyan? Abu Kuta Krueng. Angkeu ngon Abu Kuta Krueng tameungon. Watée geujak Abu Kuta Krueng, siap, beurapat laju tanyoe, ya. Cok jaroe Abu Kuta Krueng, ya. Culok ju jaroe tanyoe lam geutik Abu. Man jaroe Abu kan ka lam geutik tanyoe, tamat ju. Jak ju sampéng Abu nan, siap. I ureuëng laén teuh iteugom Abu Kuta Krueng, ka icôm jaroe. Ibalek-balek, man jaroe tanyoe lam geutik, ka nyan ka tajok ju. Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée droe keunan nyang silap lam kawan. Lheueh teugom jaroe Abu, khum teugom jaroe tanyoe. Ka ibalek-balek je jaroe. Itu nyang teuingat lah, teuingat ka eu lheueh nyan ciret, ha, tu. Teuma singoh watée hana tajak lé ngon Abu, ha, keu bék ai com jaroe meusaleuem hana saubot. Nyang keujeuet meunurot ngon, ha, neukalon. Oh, peureulée bicôm sabe, ka keujak sabe-sabe. Meunyoe meunan Nabi Muhammad lagée nyan geupeugah Tuhan, teuka mulia Nabi Muhammad, geupeumulia teuk, geupeumulia uroe lahé Nabi lé Allah. Dumpeue peue nyang na bak Nabi peumulia, teumasok geupeumulia nan Nabi Muhammad soe nan geuh? Muhammad peue? Peue Muhammad Hasan droeneuh? Muhammad. Soe boh nan Muhammad? Allah boh. Aci neueu beuh, lôn peugah keu ceurita lahé Nabi beuh. Malam lahé Nabi mieu, malam nyan seungab, seungut, teunang, meusaboh binatang hana meusu. Lagée Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyang keu lagée nyan geupeugah. Di Lailatul Qadar teungku binatang seungab, angén leupie that han, seu-uem that han. Rupanya watée lahé Nabi seungab, meubinatang hana meusu. Watée lahé aneuëk tanyoe asée meudroh yup mo. Nyang habéh peuhai tapike teungku ié WA asée-asée laén lom keunan pakat. Watée lahé Nabi tanyoe, mak Nabi tanyoe hana susah, hana sakét, hana klik. Watée lahé aneuëk tanyoe teungku singoh beungoh lahé malam nyoe ka taklik. Aduh. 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 Aneuëk tanyoe. Nyang watée ta-aduh-aduh nyan, aduh. Aduh, aduh. Nyan meunyoe na ureuëng jak gét tanyong singoh-ngoh lom. Halé, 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 hai kulét. Nyan watée sakét. Watée sakét. Watée lheueh lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng nyan peue hana? Icureh na lagée nyan. Padum boh ka sinyak, ha? Lhée teungku, inong ban lhée, hawa kuagam saboh teuk ika hawa lom tu. Peugah lé. Padum boh ka sinyak, limong teungku agam ban limong, hawa kuinong saboh ika hawa lom tu. Nyang keujeuet ureuëng inong kan akai paneuk. Paneuk akai tanyoe inong, kon hana akai, hana akai pungo. Paneuk akai, keutoh tanda ureuëng inong paneuk akai, neu meulahirkan sakét that-that. Tapi teududoe geutem cit lom. Beudôh ureuëng agam. Itanyoe keunan mabök sigoe-goe sapo baroe sa. Idroeneuh ureuëng inong ka mabök ngon pot putéh nyan. Han seb barang pot putéh. Ikamoe agam mabök ngon batée incin. Beudôh jak mita batée incin, rupanya lheueh mita batée incin, jak mita giok. Bak lheueh asah-asah ka solar. Rupanya i rumoh lé kiban bak mpék-pék peurumoh han ék geudeungoe, geureugam boh su, puam, geutumbok bak muka. Watée geutumbok ngon solar, teubiet Pertamax. Man tanyoe inong keunong poh, kan lhée boh irama taklik. Puam, nyan irama phon. Nyan irama phon. Ma pane taék tapeutheun nyan irama nyan siteungoh jeuem ka hék teuh. Na meu-15 menit tuka irama baru. Nyan irama sinso plah bak u. Ka poh 12 watèe nyan baru irama burông kik bak jrat. Nyang keu ngon heuk-heuk nyan teungeut. Nyan lheueh poh peurumoh di ureueng agam, ka keuh meunyoe na galon, bak galon keuh. Ma meunyoe cureh lheueh geupoh peurumoh ho geujak, keu udeb bak kubu cahé lapang jak. Geupike ngat tamah geuh nyang sidroe teuk ngaji teukureueng. Inan wét-wét, wét keunoe, wét keudeh peubeungoh uroe. Ah, meunan. Nyoe na galon, bak galon, meuhana, meulasah kan? Atau bak keudè kupi ju teungeut inan, hana neuwoe bang, hana kuwoe lé, hana paih sagai ulèe keuh. Padahai kan ulèe kan, hana paih ulèe peurumoh ka teungeut. Ya kan? Ha, nyan meulhèe uroe hana peue peugah haba ngon ureueng inong tingat. Nyan lhèe uroe tajak woe rumoh, kheun lakoe. Bang geuwoe lakoe, kheun lakoe ka peugah i dua aneuk. Sôk lé peurumoh. Paih gak gé paih bui. Gak geudan. Ya, lhèe uroe. Tapi meunyoe na meusigoe minggu lheueh nyan, geuwoe lakoe. Keu lakoe, yak tajak keudeh yak, ha? Tajak u Jeunieb dak pajoh miso yak. Yak teuh. Nyan na teuingat lé, teuka sigoe minggu keujadian ngon solar jih. Boh ju budak beuteubai, nyang bak biru nyan inan beugöt teubai. Pakèk kacamata beuraya bacut. Keudeh u Jeunieb yak pajoh miso gatok. Trok keudeh meurumpok ngon. Itanyong lé si Nur, "Pakon mah mata?" "Mupok tamèh." Troh na peugah, "Tamèh solar." Nyan bagah tuha ureueng inong. Kamoe agam, sigoe iteunak lé gob, meuthon teuingat meu. Peugah lom, ikèe meunyoe nyan, gara-gara ikheun keu kèe jameun, putéh tuleueng peuingat, putéh tuleueng. Maté teuingat ku, sampai maté kuingat, sampai maté. Padahai gobnyan ka maté, teuma ingat keu gob. Nyan akai teuh agam. Boh droeneuh boh lôn. Nyan meunan, tapi ureueng inong bagah tu, padahai melahirkan sakét that-that. Ka nyoe mi kan? Hai mi, nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Watèe melahirkan aneuk, na nyang 3 kilo peue hana? Na kan? Na nyang peuet mi kan? Nyang habéh seuhat 5 kan? Na nyang 5 kilo, 5 kilo teutap lahé keu nyoe. Aci neudeungoe, hai aneuk meutuwah, 5 kilo lahé keuh. Ureueng agam eu 5 kilo, peurumoh tanyoe peulahé aneuk tanyoe, 5 kilo. Meunyoe seumpat keu embeue, 10. 10 kilo saboh raga eungkôt, Teungku. 10 kilo peulahé. Kon mangat, tujoh aneuk neuh, lapan aneuk, 12 aneuk neuyue peulahé bak ureueng inong, kon mangat that, ya, 5 kilo, 4 kilo. Ho ureueng agam eu keunoe neukalon. Hai mi bèk neueu keunoe sigoe malam nyoe, keuneuk peurunoe lakoe. Keunoe neueu ureueng agam eu. Nyoe kaca aqua nyoe na 1 kilo dubnoe. Dubnoe na 1 kilo. 0,5 kilo na. 3 on nyoe ubé noe raya. Nyoe 3 on. Peurumoh tanyoe 5 kilo ipeulahé aneuk tanyoe. Itanyoe sangkira geupeugah lé Allah, ubé noe teubiet ék mantong. Nyoe ubé noe teubiet ék, hanjeuet taproses inoe Malaya payah tajak bang. Ngon laser itimbak, ipanco ngon laser iteubiet. Tanyong bak dokto, "Berapa dokto?" "15 juta, 15 juta." Roh takheun bak dokto, "La ilaha illallah, peue jeuet ék 15 juta, bu 15 ribèe kupajoh." Nyoe habéh sakét, nyoe ubé noe teubiet ék, nyoe lakèe meu'ah kon peugah keu daju, iteubiet sikhan nunggu. Li teubiet sikhan meudong deuh, u luwa hai teubiet, u dalam hai tamong, ho teupeue that tapeugah. Nyoe meunyoe jeuet ta-eu ék, roh takheun bak ék, nyang jeulaih ho keuneuk jak cit ka peugah. Nyoe meunyoe taduek bak babah daka, binoe ék tatoh teureut lam keudeh blum, ibeudôh ié watèe jiarah muka meunan. Nyoe ubé noe teubiet ék puta takheun bak Tuhan, "Ya Allah, bèk kurasa lé seumeu udép nyoe," nyan takheun. Jeuet neutré bang, cara neutré, neumita boh tutui buleuen neuuet ju aneuk-aneuk. Neu-eu nyoe lagèe nyan proses. Payah tamumat bak bintéh gatan, ié mata ipo. Nyan dub sakét. Ya, ék teubiet, paki peurumoh geutanyoe, paki ma geutanyoe, geupeulahé geutanyoe 5 kilo, sakét that-that nyoe. Ka nyoe mi kan? Dub noe jai ureueng agam soe na seumiké lagèe nyan mi eu. Hana soe seumiké mi eu keucuali lôn sagai sidroe. Nyan, sakét that melahirkan. Rupanya Aminah watée geupeulahé, maka tanyoe taklik. Aminah hana dum nan sakét. Itanyoe mak keudeh, aduh, aduh, aduh. Na mak tuan di sampéng, na mak tuan geuklik. Padahai gobnyan hana melahirkan. Di mak tuan bialah aneuk meutuah bék kaklik lé aneuk. Kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin aneuk meutuah. Ka seungab aneuk, ka saba aneuk. Rupanya na mak bidan, na mak bidan geuklik. Di mak bidan geukheun bék klik mandum, ilôn cit kukeureuja. Nenek talahé nyoe mandum klik. Abéh gura ijak asèe-asèe klik. Di asèe pih uung di malam beungoh. Ijak burông, i burông pih lheueh meugreb baju seutèl. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Iseuôt lé burông nyan, "Kiban hana klik, agen chip ka lahé lah." Tapi talahé Nabi seungab hana gabuek. Tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée dan bri beudôh. Kajak ék tamusu lom setiap malam. Tanazzalul malaikatu warruh, ubena malaikat, malaikat-malaikat mulia, Jibril, Mikail, mandum geutreun geujak peumulia Nabi geuta, aneuk talahé Nabi. Treun mandum. Rupanya watée treun malaikat nyan, ka soh langét geutreun jin iblih nyang na di langét. Watée ineuk treun bai kalon malaikat geubuka sayeuep, tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Sehingga iblih ikheun bak ngon, "Jak tatreun jak," seuôt iblih blah radeh, "Hanjeuet tatreun." Pakon? Donya ka tutôp. That brat, aléh puta keujadian. Meusaboh iblih hana jiteupeue keujadian lahé Nabi. Nyang keujeuet talahé Nabi hana ijak iblih. Itanyoe cit awai trok iblih ipreh-preh. Nyang keujeuet tanyoe lahé ipreh lé iblih, peulom maté tanyoe cit awai idong iblih. Nyang keujeuet tanyoe meu-ok-ok teuh maté. Engku imum ya ke? Beudôh engku imum jak peuratif, "La ilaha illallah." Geuseuôt Teungku Imum peue ok ma keu ok. Ka kheun ju keudeh, peue ok. La ilaha illallah. Itu ada ok. Geuseuôt Teungku Imum, ok, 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 ok. Dedeh maté bahan, keh honda-honda gok pakai. Bukan. Ka tahu awak. Ka jeuet ai ka jeuet. Buka beu teuk dan lahé Nabi kan? Hai lahé Nabi cit tuboh tu. Neupreh ju iron tu. Rupanya watée malam nyan, ha, geukirém teuk dua droe bidan lé Allah. Na nyang peugah peuet droe bidan. Na nyang peugah peuet. Tapi na taeu lam kitab Barzanji dua droe. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet iron. Jak dakwah tiep malam, lepak geudeungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Meunyoe meunan lé awak cureh nyoe. Peue nyang neupeugah keu tuju? Hana geuingat-ingat. Asiah peurumoh Imam Syafi'i, gob rab até beuet asai teumeung. Asai teumeung Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Asiah peurumoh Fir'aun hai. Asiah peurumoh hai. Lôn peugah keu Fir'aun beu jeuet. Fir'aun nyan bang, ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Yah. Meunyoe bahasa awak Beuladeh beutôi kan dui. Hai bahasa awak Pidie kan dui kan. Yah Fir'aun Mus'ab nan. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon ma Fir'aun. Watée lheueh meukawen, kôb treb hana aneuk, meusaboh hana aneuk, that treb ka meuthon-thon hana aneuk. Bak saboh uroe, teungoh iduek-duek ikalon teuk unta nyoe. Nyang jih iduek ateueh manyang, na ikalon unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Peue unta takheun tanyoe, unta ulu. Unta ulu. Bah ikalon unta ulu saboh, teuingat bak iduek nyan. Oh, man unta nyoe keumeuk na aneuk. Peurumoh lôn hana aneuk. Meunyoe meunan jih binatang keuneuk na aneuk, masa peurumoh lôn hana aneuk? Meunyoe meunan jih bék na aneuk. Itreun, icok kayée tincu sikrek, meuditôb teuk unta, pluk jitôb unta. Watée jitôb unta nyan deungon izin Allah, unta nyan jipeugah haba ngon bahasa manusia. Geuseuôt lé ureuëng binatang, jipeugah haba ngon bahasa manusia, teugeuteukeudi lé Allah. Ci neukalon uroe nyoe tiong keunan lam ceuntra, teutajak tanyong, "Assalamualaikum, assalamualaikum," jipeugah. Ha, "Kak ni, kak ni, kak ni." Hana ba deh, kak na, kak na. Tiong. Itu nyang bak kani na neuba deh kak na. Rupanya unta jipeugah haba. Ikheun lé unta nyan, "Hai Mus'ab, brok that até kah. Deungki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Brok that até kah, deungki that kah, iri that kah, kapreh beuh." Nyan bak na bahasa kapreh. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah akan jeuet keu kayée krak nura. Allah akan geupeulahé aneuk saboh keu kah, aneuk kah jeuet keu kayée krak nuraka. Nan deungoe? Maksud lôn kon neudeungoe lôn peugah, nan neusimak haba uneue, haba unta bunoe. Brok that até kah, iri that kah, deungki that kah. Kapreh beuh, Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah jeuet keu kayée krak nura. Nyan, meunyoe meunan, hinan lé tacok keusimpulan beuh, untuk tasambong lom. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyoe brok até, geutanyoe na sifeuet iri, deungki, Allah akan geupeulahé aneuk-aneuk geutanyoe jeuet keu kayée krak nura. Nah, meunyoe brok até. Geuseuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk." Kheun Teungku, "Hana aneuk, aku droen langsong ju." Hanjeuet brok até keu gob. Nyan, neukalon. Itanyoe lam keujeueng hai item malem aneuk teuh nyang keu nyan. Lheueh tajok aneuk u dayah, keu dayah nyan lom beungéh teuh. Nyan habéh gura aneuk jok bak abi keunoe, keunoe bak abi amai, keunoe bak gurée geutanyoe. Lheueh jok aneuk keunan, teuduek bak keudée yah, hai kheun keu Teungku. Aneh Teungku Lawét nyoe. Nyang tilak-geutilak nyan je. Tina, pane Teungku Lawét nyoe, han jeuet pakai nyang peue Teungku. Teungku uroe nyoe kan péng manula ulée. Nyang gura aneuk geuinan keu Teungku keu. Ladôm keu Teungku hamé kalon. Geukheun keu Teungku, "Teungku, Teungku, peue Teungku Lawét nyoe?" Teungku. Nyoe meunyoe geubeue aneuk miet macam geuyue, geuba u blang aneuk miet, geuyue jak, geunyang ngon padé, padé geucok geuh nyan, aneuk miet kop jrat, tayue jok aneuk bak beuet, kon geuba beuet, geudoh geuyue jak u blang, peue Teungku, nyan keu Teungku hamé kalon aneuk geuinan. Maka saban lagée ureuëng agam meupaké ngon peurumoh sabe-sabe meupaké aneuk na aju. Itanyoe teutajok aneuk bak Teungku, keu Teungku beusayang teuh. Maka ureuëng jameun gurée aneuk gurée geuh. Ya, meunan. Ci na leumah akai droeneuh meunoe lakée meu'ah. Nyoe cuntoh. Meusi aneuk neujak jak bak abi watée malam ijak beuet. Nyoe kan bék peugah abi yue peugah eunteuk nyoe. Hana, nyoe rata daerah teutap lagée lôn keuneuk peugah nyoe. Adak meudeh keu meunoe tanyoe Teungku, sira tajak, aneuk miet sira ijak. Meusi ayah geujak u laôt. Wai geupuong eungkot. Neucok eungkot, nyang meusiteungoh kilo neukheun bak aneuk miet. Kajak beuet seupôt nyoe nyak, nyoe. Nyang pat eungkot siteungoh kilo tiji aneuk meutuwah jok keu gurée. Na panen di blang hana neujok padé, neucok breueh nyoe pat breueh aneuk breueh leuka dua rek ba keu Teungku. Nyang panen campli, nyang pat campli aneuk siteungoh kilo sira kajak beuet jok keu Teungku. Nyan meunyoe meunan cara, kok peugah malem aneuk. Itanyoe kon, yak jok aneuk bak dayah ka leubu akai. Bang geujak ureueng inong bak pintoe di geudong. Meunyoe Samalanga keu peugah pengumuman, "Dari Cureh ada tamu, Teungku Pulen dari Cureh ada tamu." Engkai jak aneuk tu. Nyang meugeujak ju peurumoh nyan kan. Ju aneuk kai meujilbab meunoe kan, pakai cadar kan. Na nyang habéh gura mi, na Samalanga lôn kalon. Ijak aneuk idong ju sampéng yah, yah geu-eu laén. Kuthat treb kai cukeh lé aneuk. Geu-eu aneuk. Han geujeuet pike kon aneuk, rupanya kai pakai cadar. Ikheun lé aneuk, "Lôn ayah." "Soe kah?" "Ah, pak ma." trép ka kupreh. Astagfirullahaladzim. Gobnyan hana geuturi, aneuk ka pakai cadar. Di aneuk pih idong hana peugah-peugah. Ka dudoe ka jula. Ié meupeureuh peuté ureueng inong gawat lom. Bang geu aneuk galak. Allah Teungku, kok pijuh ka? Aneuk ka pijuh-pijuh bu. Kok boh pijuh bu? Aneuk beujeumot, beutumbon. Igat nyan droe geucukôp hék geupeupijuh droe di rumoh. Igat nyan tiep malam di rumoh nyang meunoe, hai geupeugah pijuh. Aneuk geupijuh empat pèng. Aneuk pijuh-pijuh bu. Ka pijuh bu, nak deungoe? Kau dah kok pijuh, ka ingat culeng ni. Teugeujok makanan, geukheun. Ha, nyoe ka pajoh ju untuk nyoe. Nak deungoe, nyoe ka ék ka pajoh ju. Nyoe, nyang nyoe lom. Nyoe ka keubah, nyoe ka thom beugadôh. Geuyue thom beugadôh. Ih, beudoh aneuk meuithom tu gadôh ithom. Jih, ni cepat. Watèe meuteumé ka basi. Nyoe péng ka thom beugadôh. Hana nyang meunoe lom hakai, dak meudeh keu meunan. Tét tajak, siap, ban taboh boh kayèe, neubloe boh kayèe. Tak tanyong bak aneuk, padum droe keu lam kama neuh. Ilôn tujoh keu lam kama, tabloe boh limo meudua kilo. Aneuk eu ka bagi dua-dua boh sapo neuh beuh, nyoe keu kah. Nyoe ka eu ka jok keu ngon. Meusi lhèe lam kama. Kok mantap, eh? Ipeugah lom, "Mak, sajalong na aneuk yatim neuh, Mak." Astagfirullah, aneuk meutuwah. Nyoe péng keu kah aneuk 200, nyoe beuitheun dua go minggu. Ha, nyoe nyang 30 nyoe ka jok keu aneuk yatim nyan. Nyoe nyang 20 nyoe ka jok keu ngon keu saboh teuk nyang na yah. Nya, uroe nyoe tapeugah lagèe nyan, singoh ijak gob lagèe nyan peugah. Aneuk-aneuk dah, na meunan, na meudeh. Teuh taba makanan boh-boh jambé taba, nyoe pat aneuk bagi-bagi aneuk meutuwah. Jok keu gob. Nyoe kan itu, nyoe ka gadah, ka thom beugadah, ka thom na ka deungoe. Uyueb bari keudeh sa. Teuh dudoe jih-jih ni deungoe, ka habéh ni jak beuet lé, barô deungoe nyang pat mai. Aneh nyoe akai meunan, han malém aneuk teuh lagèe nyan. Ya, meunan. Bila peureulèe tapeugah lom nyoe pat miso aneuk meutuwah, lhèe boh kubloe miso, nyoe ka jok keu ngon keu saboh, nyoe ka jok keu teungku beuh, keu teungku seumeubeuet kah enteuk ka jok miso. Teungku nyan ka jok miso, na kok geurencana neuk peudong aneuk nyoe ka raja deh, ka tasogok miso. Ah, udah, ni kan, ka paléng kureueng lagèe nyan. Ilôn nyang kupeulaku ni, ka lôn kupeulaku bak dayah Blang Beuladeh kan. Kuba ju makanan teungoh seumeubeuet, kuék laju keunan, kupeuduek ju ikeue gurèe, kupeugah nyoe teungku ka ui gob nyoe, beu droeneuh pajoh teungku, kulakèe idin bak teubiet ju droe ku, kupeuék pisang-pisang keunan, igoe nyan pih teuha haba, ka ui gob kupeugah. Beu droeneuh pajoh, hanjeuet hana pajoh ka ui gob, padahai pané kèe kupeulaku kèe. Di Blang Beuladeh. Ha, bukai lé, kon nyan lôn peugah. Bukai hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan nyan kalon. Peue lé teungoh kupeugah, hana kuteupeu lé. Teungoh cerita keu Fir'aun. Nya kan? Ha, droe-droe neugara hana meuho lé tanyoe. Na ka cerita. Oh, ikheun lé unta bunoe. Nya, dipeugah lé unta, brok that até kah, iri that kah. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Rupanya plak maté unta. Watèe maté unta, trép bak trép, hai mi meutuwah. Meula meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Lahé teuk aneuk saboh agam. Iboh teuk nan, soe nan? Walid. Nyan nan Fir'aun, Walid. Ah, jadi Walid nyan bahasa Arab beugöt-göt nyan, bèk enteuk meunoe. Na ureueng kan, gurèe-gurèe geuwoe, "Pane Walid woe?" "Oh, Fir'aun jih, ya." Iji walad, walid, walid, nya beda-beda. Meunyoe walad, anak dilahirkan. Maulid, anak yang dilahir. Maulid Nabi, ya. Walidun, seorang ayah. Walid, nyang teutakheun pane walid woe, ayah, nya bahasa. Walid, nyoe waw lam pakai ya, dai, walid. Iji bahasa Arab meunoe lagèe amin na. Amin lhèe boh lam Quran. Na amin saboh amanah makna jih. Amin, amanah. Nabi Muhammad digelar dengan Huta Al-Amin, ureueng nyang na saboh teuk amin, aman. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe geukheun, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Amin rupanya aman. Nyang keujeuet nanggroe Meukah nyan aman geupeugöt Tuhan. Geutamah doa Nabi Ibrahim, Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat. Dan neubri reuzeuki keu ureuëng lam nanggroe nyoe, ya Allah, minas samarat, daripada buah-buahan. Nabi Ibrahim geulakée buah-buahan, boh kayée geulakée, hana geulakée abak, geulakée boh. Nyang keujeuet ubena boh kayée jak u Arab. Doa Nabi Ibrahim geutueng. Ya Rab, peue ta boh nyang na, boh limong Taiwan, meunyoe tatiek watée ureuëng meuninggai, bibir raya boh. Campli, ukok lagak-lagak campli, pisang ya Rab. Pisang nyan saboh tapajoh mi, nyoe tapajoh inoe, saboh, tajak keudeh u Meureudu ngon teumpat. Pisang di Arab. Breuh di Arab sisi inci panyang, cukôp panyang-panyang breuh di Arab. Padahai tatanyong teuk na bak padé di Arab? Hana. Na bak timon Taiwan di Arab? Hana. Boh timon na. Dumpeue boh kayée, boh anggor, boh apel, nyan cit meuruwah di Arab. Tatanyong teuk bak hana. Hana bak, tapi na boh. Pakon? Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Tanyoe Aceh lhée soe balek, ilakée bak, hana ilakée boh. Kutajai bak hana boh. Bak Asan na boh padé. Geurundong Pageue na boh. Bak Trieng na boh. Bak Jato na boh. Bak Jaloh na boh. Hana, dum hana. Tajak keudeh u Banda Aceh lam Teulawah, dum bak kayée boh. Payah taba boh droe. Hai maksud lôn meunoe tabloe boh inoe taba keudeh meunan. Hanjeuet silap lôn bacut. Tanyoe talakée bak, hana talakée. Adak meutalakée bak, talakée boh-boh. Oh, dian-dian listrik meuboh. Nabi Ibrahim, ka, nyang lôn keumeung peugah bunoe peue ta. Amin, nyang keudua aman. Nabi Ibrahim geukheun, "Rabbij'al hadza baladan amina." Neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang ka dua boh amin, saboh amanah, saboh aman. Saboh teuk a panyang, min panyang. Nyoe keuh makna terima olehmu. Watée tabaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban taseuôt? Amin. A panyang, min panyang. Peue ta arti jih? Neutueng, ya Allah. Nyang keujeuet teuh na ureuëng baca doa meunan neuseuôt amin. Teuh geubaca doa gob, "Rabbana atina fid dunya hasanah," droeneuh teuh neuseuôt, "Amin. Wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Amin. Beupanyang a, beupanyang min. Itu nyoe kan, amin, yue taseuôt, amin. Amin. Akeu amin meuaman tu. Itu ku imum fadfa'nal bala, ya Allah. Neupeujauh bala, ya Allah. Ilikot taseuôt, amin, aman, aman, aman. Itu peugah bala, ilikot peugah aman. Keu lé malaikat kuantok mandua keu teubiet asap lam ulèe. Ha. Nyang beutingat dah lôn peugah. Ha, nan mantong teuingat kana perubahan ukeue teuh na baca doa, amin. Teuh, amin. Nyoe teuingat ju Teungku Wahid, Teungku Wahid. Amin. Ka? Meunyoe meunan Teungku, Walid itu nama, rupanya dudoe Fir'aun nyan hai mi rayeuk, bak rayeuk Fir'aun meumaté teuk yah. Engka maté yah, Musa ka keumah. Rupanya si Walid nyoe, walaupun na rayeuk jih hobi meujudi, Teungku. Meujudi, sabe-sabe ju meujudi. Geubeudôh ma jak tham jih, "Walid, bèk kau meujudi sabe nyan, eu. Abéh hareuta yah." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Lôn nyoe jeuet kuatô droe basa Aceh. Un, mengurus diri. Lôn jeuet kuatô droe ku. Bèk jak atô lé droeneuh, nyan bai seuôt ma nyan kala. Ka phon ju manyak keu ni meunan seuôt. Teuh dudoe meujudi sabe-sabe Teungku. Talo jih abéh lé talo. Meuplueng di gampông malèe jih. Nyan bahasa Arab larikan fir kan? Farra yafirru fir. Disambung lé ureueng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus diri. Nyan Fir'aun. Meunyoe meunan hobi Fir'aun, nyang keujeuet ureueng nyang meujudi lam donya geupeusapat ngon Fir'aun di akhirat. Berarti Fir'aun kon sidroe. Alah ni muda geutanyoe lam gampông nyang galak-galak meujudi, nyang ni meu'en chip macam tu. Nyan di akhirat Fir'aun geuhôi Tuhan. Fir'aun cureh. Keunoe. Geupeuturi ngon Fir'aun asli, "Ya, ya, aku." Nyoe kon lôn jak kheun keu awak cureh, biasalah lôn kapreh keu bak jalan. Contoh, nyang meujudi teuh neupeugah, nyang hana meujudi peue urusan ngon nyan. Ha, soe nyang kab capli nyan keu, soe nyang manök nyan ma, droeneuh manök peue pasai lôn agam deuh, peue urusan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka, rupanya dudoe ka keuh, ka rayeuk, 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 jih ka talo, jih ka habéh-habéh mandum harta, dudoe rayeuk Fir'aun. Rupanya geubalek Tuhan, meujeuet teuk jih keu raja kaya dudoe. Jeuet keu raja paleng hebat. Sehingga watée jih jeuet keu raja Teungku, hana sidroe ureueng inong nyang paleng lagak lam donya watée nyan, keucuali Siti Asi. Ha, kamoe sambông ngon Asiah bunoe. Bék enteuk meunoe, peubuet peurumoh Fir'aun jak bak lahé Nabi, nyan jih pertanyaan kan? Rupanya Teungku, ka keuh ikalon teuk Asiah lagak that-that Asiah. Watée tari that-that Asiah Teungku. Mi pakat meukawen ngon Asiah. Ikheun bak Asiah, "Asiah, ka meukawen keudeh ngon lôn." Geukheun lé Asiah, "Hana that jan." "Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn, badan kah, tuboh kah kubalot ngon méuh." Geusok lé Asiah, "Hana that jan." "Meunyoe ka beutôi meukawen ngon lôn, tuboh kah kubalot ngon intan ngon peurmata." "Hana that jan kok." Hana eu Asiah ilakée balot ngon méuh ngon intan ngon peurmata, hana that jan geuseuôt. Meunyoe meunan Asiah kon cewek matre. Beda ngon aneuk inong tanyoe. Aneuk inong tanyoe kon HP jok lé aneuk agam, pulsa iboh lam leumo ngon aneuk agam igrôp. Di Asiah hana that jan, hana that jan, hana itu'oh pike lé Fir'aun, dikheun teuk, "Meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh meunyoe basa tanyoe, kupluek ulée-ulée, kusiksa habéh-habésan dikeue mata." Nyan bak deungoe nyan kri geuklik Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn inong jih agam, ya Allah. Lôn rakyat jeulata jih raja, ya Allah. Lôn leumoh jih teugak, ya Allah. Meunyoe han kumeukawen ngon jih ma ngon yah ku jisiksa, ya Allah, hai kutheun, ya Allah. Meunyoe meunan neubi idin keudeh, ya Allah. Lôn meukawen ngon jih, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan meukawen teuk. Watée meukawen kareuna Asiah geupulang iman ngon nyawöng keupada Allah, rupanya tuboh-tuboh geujaga lé Allah. Nyang keujeuet, Asiah nyoe na dua boh versi Teungku ceurita. Hantom peureunah meusimalam meuteumé éh ngon Fir'aun. Hantom. Asai ka malam watée neuéh ngon Fir'aun, saboh ceurita Teungku geucok Asiah nyang asli geupinah Tuhan. Geupeugét Iblih Teungku lagée Asiah, geupeugét ju peuéh teuk ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Bang Un ngon Dek Blih éh. Saboh ceurita, saboh ceurita teuk kon meunan. Asai ka seupôt, ipeugah bak Asiah lé Fir'aun, "Asiah, Asiah." Seuôt lé Asiah, "Na lôn Bang Un." "Tanyoe malam nyoe eu-eu beuh." Bék peugah trang that, ideungoe lé aneuk miet. Seuôt lé Asiah, "Eu-eu juga." Rupanya teuh malam ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Iék ju bak idong Fir'aun bèe nyan mangat that. Ipeurasa lé Fir'aun watée iék ju bèe wangi nyan lam utak meusak laju hi bam rubah. Pansan meugrong-grong Fir'aun. Meunyoe poh 8 malam pansan, ipoh 4 singoh rab seupôt-seupôt jaga. Teuh jaga singoh ipeugah lom, "Asiah hana jadeh beuklam, malam singoh lom beuh, malam singoh lagée nyan lom." Meusimalam hai teumeung éh ngon Asiah. Nyan dub bèe mangat bèe peurumoh sampoe pansan lakoe geudeh Asiah. Keuna Teungku lagée tanyoe pansan bèe peurumoh teusigoe-goe keuna. Na cit inong teuma tanyoe kon bèe wangi, bèe cung sagai. Teuma teuh tapeugah nyan bak ureueng inong, geuseuôt lé ureueng inong, "Eh, peugah bèe cung, bèe cung, apa ngon si cung nyan cit?" Meunoe lôn keumeung peugah, seubab sifeuet geutanyoe kon nyoe lakée meuáh, tanyoe ureueng Aceh. Nyoe ka tapeugah keu ureueng Aceh lé. Sang adak gob lagée nyan cit, kan? Teuh taeu tanyoe meunoe, sifeuet tanyoe, nyan meunyoe yoh gohlom na lakoe teuh. Nya, adak geutanyoe nyang ka na lakoe pih, nyan beurhias nyan keu gob. Ureueng inong cit neukalon teuh geujak bak undangan gob, nyan teuh geudong ikeue kaca, nyan keunapeue tapreh. Meusti geukheun bak ureueng agam, "Neupreh beuh 5 menit." Nyan 5 menit ureueng inong dong bak kaca Teungku tateumeung peubuet haji ngon umrah. Bereh han bereh. Nyan bulée mata bak peutimang nyan pih payah khôb canca inoe peutimang. Ka seulapeh. Lapeh keudua. Mirah di miyueb mata, biru di ateueh bruek mata. Aleuh nyan uma di gincu bereh han bereh, kab lé meunoe ka meunoe kon. Ibajée beutôi han beutôi, boh peurumoh droeneuh, boh peurumoh lôn. Pokok jih meunyoe tapudeb honda habéh minyeuk silitée hana lheueh jih nan. Habéh rukok sikhan bungkôh barô lheueh jih. Nyan kada di ureueng inong, nyan meunyoe keuneuk jak bak undangan. Tapi meunyoe i rumoh kon jok meunan-meunan ju ngon lakoe. Ah, cuba ju meunan ngon daster ha beukah geutiek nyan ju. Teh éh malam nyang boh tomat inoe bak mata. Iboh geuntang keunoe. Lagèe na reuncana pajoh rujak nyan bak kubu syahid lapan nyan. Teh ngon lakoe jeuet meunan-meunan ju. Meunyan jan hom iek aneuk miet lam pinggang jih iek droe pih na. Ban kon two in one bèk cungoh. Meunan ju. Hana patéh ci neueun teuh. Nyoe cit teuh woe jinoe kan. Nyoe jinoe teuh woe ureueng inong bèk meusigoe woe. Ureueng agam neugeuthèe mandum teuh geuwoe bah geuwoe ureueng inong ilèe. Ci neuwoe nyang gadih-gadih ilèe phôn. Siap woe nyang gadih kan na 3 meter teutat di likot. Ci neueun nyoe peue bèe tinggai likot. Hi, bèe skincare barang. Bèe wangi, ya. Yue gadih, ci woe teuh nyang na-na aneuk miet, nyoe bèe GPU tinggai likot. Bèe balsem. Ngon bak uteuen bacut bèe bungong jumpa. Itanyoe keudeh lam uteuen dak peue bèe jrat. Padahai ka ureueng jak ikeue talang jrat. Ya. Ya, meunan. Rupanya teuh yoh gadih teuh keu gob sagai. Nya, di Asiah rupanya wangai mangi that bèe. Nyang keu Asiah nyan hadir malam lahé na, teuh lahé Nabi mi'eul, Nabi teucrup lahé. Lahé Nabi teucrup jaroe bak tanoh, teuôt-teuôt meupeudong bak tanoh, lagèe ureueng seumayang, lagèe ureueng sujud. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah u langèt, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn." Ya, ni. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Ya, ni. Geujak Asiah meugeujak mat, geumat di Asiah, geubeuet, geubeuet. Watèe geubeuet meukeumat Nabi bak tanoh. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubalot lé Asiah. Ban geubeuet barô teubeuet. Pakon watèe geubeuet bunoe han teubeuet? Meunyoe watèe geubeuet bunoe teubeuet, deuh keumaluan, cerita teutap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet lheueh geubungkôh barô geubeuet. Ban geukalon muka, masya Allah. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teuh yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Teuh lahé aneuk nyoe na nyang gadôh lam darah. Teuh geuh ma bidan lahé ka lahé, nyoe mian ho. Bukon bak yah iteupeue ié keunoe. Geubeudôh yah iteupeue ié saboh tima. Oh, bèk saboh tima. Nyoe ka teubiet darah batèe, siateuh darah kayèe kadang. Mangkiban cit sanio peue. Tidak meuh sanio meurumpok aneuk miet, bèk kaca kuah. Rupanya hai mi meutuwah, ban siap, ban geukalon Nabi putéh meujeureulah, jibeudôh bèe wangi, masya Allah. Teungoh geumat-mat lé Asiah, geujak malaikat, geucok lé malaikat. Geupangke Nabi nyoe, ho geuba Nabi nyoe, wih keudeh u angén keudeh lawan jak puék. Jak puék-puék lam angén keudeh jak peugah bak cicém teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubé na cicém jikupruk-kupruk sayup, jibalek-balek di angkasa, seunang that. Geucok Nabi geuba ateueh laôt. Ka jak keumawé. Kon jak keumawé, kon jak manoe laôt, geujak peugöt peungumuman di laôt. Wahai binatang laôt, peue nyang na asoe laôt, Muhammad ka lahé. Ubé na asoe laôt jiteumeugom ju i laôt. Nyoe keuh janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali meunjadi rahmat seukalian alam. Maka asoe laôt jigrôp-grôp, geucok Nabi geuba lam uteuen rimba lé malaikat. Jak peugöt peungumuman bak asoe rimba, "Wahai asoe rimba, lat batat kayèe batèe cangguek purèe tiek angsa. Muhammad ka lahé." Ubé na bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyan nyang hana sujud. Nyang dua boh laén partai. Meunyoe meunan lahé Nabi nyan keu tanda bahwa hana mandum ureueng seunang ngon lahé na. Nyang keujeuet teuh mulod neukalon, nyan awak-awak nyang hana galak keu mulod, nyan teuh mulod ka peugah haba, ka peuék bak TikTok, ka peuék bak HP. Bid'ah tidak pernah dilakukan Nabi. Sabe nyan haba tidak pernah dilakukan Nabi, ya saya mulod sagai. Itu bid'ah. Nyang keunyan nyang na jiteupeue bid'ah, laén hana jiteupeue bid'ah mai. Nyang laén-laén bid'ah pakon hai peugah, pakon keu mulod beungéh that-that. Nya rupanya na nyang hana setuju. Adak bak gampông tanyoe kadang na. Geupeugah lé Pak Geuchik, peue kali nyoe tamita aneuk leumo, meusineuk atasi leumo, setuju? Setuju! Na meudua droe lam kawan geuapi-api ulèe, hana, hana. Nyang keu partai blah radeh kadang. Ha, Tapi mudah-mudahan bak tanyoe hana. Ya, meunyoe meunan, lahé Nabi nyoe rahmatan lil alamin, rupanya meutuka suasana. Na ié saboh krueng Teungku hantom pernah tho ié, malam nyan ka tho. Na krueng saboh nyang hantom na ié beureukat, malam nyan ka peunoh ié. Apui nyang iseumah lé kafé Quraisy hantom pernah maté, malam nyan ka maté. Meunyoe meunan le that meutuka sampai patong hanco mandum patong beurhala ngon wab lahé Nabi. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan, yang batil pasti binasa. Meutuka suasana ngon wab lahé na, mudah-mudahan ngon taperingati lahé Nabi malam nyoe ukeue beuneubi lé Allah, beumeutuka suasana. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ya Allah ila ahsanil ahwal. Ya Allah, droeneuh nyang puta-puta keuadaan, neuputa ya Allah keuadaan kamoe beuleubeh gét ya Allah ukeue.